Бүгүн биһиги Эдэр саас ыччат хаһыата төрүттэммитэ, тэриллибитэ 30 сылынан сибээстээн бу дьоҕус төгүрүк остуолга муһуннубут. Быйыл Эдэр саас хаһыат тахсыбыта бу сэтинньи 18 күнүгэр ровно 30 сааһын туолла. Бүгүн хаһыат сыһыары быһыытынан Саха сирэ хаһыат иһинэн ыйга биирдэ түөттүү балаһаннан тахса турар. Ол курдук холобур урут эһиги хаҕалаабыт хараҥа хоос диэн сыһыаргыт араас чорукку сыһыарылар эмиэ билигин рубрикалар эмиэ тахса тураллар. Сыһыарыыны бүгүн дьэ сүрүннүүллэр биһиги эдэр корреспонденнарбыт Айтана Аммосова уонна ХИФУ студена Эльдар Садовников. Маны таһынан хаһыаппыт аныгылыы үйэҕэ эппиэттиир гына электроннай таһаарыылаах, ол курдук 2016 сыллааҕыта эдэр саас.ру диэн электроннай сыһыарыыбыт тахсыбыта. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ Саха сирэ хаһыат главнай редакторыгар Александр Иннокентьевич Тарасовка тылы биэриэҕиҥ. Александр Иннокентьевич эмиэ кини эдэр саастан үлэтин саҕалаабыта. Дьэрэ Александр Иннокентьевич. Эп дьэ үтүө күнүнэн ол курдук бу эдэр сааспыт баар суох эдэр сааспыт номоххо киирбит эдэр сааспыт отус отус сылыгар аналлаах тэрээһини оттон бу дьоҕус тэрээһини саҕалаан эрэйбитинэн баргытын итити синньиҕэ дилбэр көҥүллээн коллектив аатыттан. Ити билигин аҕай эттилэр, үс сыл түөрт тыһыл курдук тохтоон баран быйыл ити муус устар муус устар ыйтан эдэр саас сыһырыны сөргүттүбүт. Оны ити кырдьык өтөһөргүтүллэн ыйга иккити биирдэ тахса турар диэххэ наада. Ол гынан баран манны биир өйдүөххэ наада. Эдэр саас хаһыат тохтоботоҕо диэххэ наада. Ол курдук кини баллаана аныгы олох быһыытынан билигин аныгы олоххо эппиэттиир саҥа сайтар бааллар диэххэ наада. Ол онон били хайаан сыһыарыы эдэр саас сыһыарыы эдэр саас сайта көспүтэ. Онон эдэр саас 2000 сайт 2016 сылтан бу билиҥҥэ диэри үчүгэй баатык тахса турар диэн этиэххэ наада да. Онтон баҕар манна баҕар били билин аҕай эмиэ ити туохха элбэхтик иһиттим манна билин одуртаата. Бу дьиҥинэн эдэр саас отут сылынан улахан тэрээһини ыыппатыгыт да дьиэччилэр элбэх. Соны дьиҥинэн оннук баҕа санаалар бааллар этэ эрээри билигин ити бары бэркэ диэн билэҕит баар балаһыанньаттан сылтаан дьахадара бу ырыыга туттун нубут диэн этэбин. Аха, онон бары өйдүөххүт диэн биһи эмиэ эрэнэбит коллектив аатыттан. Чо ол да буоллар бу биһиги дьоҕустук бу көрсөммүт дьоҕус тэрээһиҥҥэ чэ эдэр саас 30 сыллаах үлэтин, эдэр сааска туох үлэлэр ыытыллыбыттарын туһунан онтон чүөй истиҥник иһирэхтик кэпсэтэн ааһыаххайын диэн этим. Итинник. Сөп. Баҕалста регламеммыт үс-түөрт эрэ мүнүүтэ буолар. Бу кэнниттэн эмиэ тута атын тэрээһин буолуохтаах. Дьэ, бу тоҕуон сыллардааҕы ыччаттар дьэ эдэр саас диэн олох дьиҥнээх фанаттара буоллахпыт дии биһиги. Холобур, бу тоҕуон сылларга бу маннык ыччат хаһыата баар буолбутугар тубу манна олорооччулар үгүстэр буоллаҕа дии да? Аха. Эдэр саас дьолох эдэр сааспыт доҕоро буоллаҕа дии. Онон дьэ Иван Петрович эдэр саас хаһыат устуоруйата уопсайына хайдах аҕаламмытай? Туох анааттан дьэ бу маннык хаһыаты тэрийиэххэ диэн санаан киирбитэ? Иһиллэр да. Иһиллэр аха. Тоҕуон үс сыллаахха балаһыанньа наһаа ыарахан этэ. Атын регионнарга барыларыгар ыччат хаһыаттара сабыллыбыттара. Атын да хаһыаттар сабыллыбыттара. Кым хаһыат сабыллыбыта. Ону буоллаҕына ол кэмҥэ саҥа хаһыат оҥорор сүрдээх ыарахан этэ. Ону буолла мин Москваҕа алҕаска Минпин министрин оччотооҕу ким Петисин ким этэй Ильич Владимир Ильичтиин көрсөммүн хайдах оҥоруохха сөбүй диэн сөбүлэспитим. Ону буолан кэлэ сылдьаар сөбүлэһиэхпит диэн буолбута онтон кэлэммин ону бастакы Алексей Егорович Сапронов диэн землягам олорор этэ. Ону сөбүлэспиппит. Онтон буоллаҕына ровно реорганизация бөҕө буолбута. Кыым хаһа сабыллаабыта. Онтон ким? Виктор Петрович Ноговицыны икки министерствоны холбоон бараннар, ыччат уонна спорт министерствотын холбоон баран улахан министр оҕорбуттара. Табаарыһым этэ, мин оччолорго өссө туох идеям ыла туох этэ. Ити университекка иҥкийдэхпинэ оҕолор омук туохтарын сурунаалларыттан звездалары истэнилэр ыйыыллар этэ. Мин онно саха звездаларын оҕоруохпун наһаа баҕарбытым уонна сурунаал постердаах сурунаал оҕоруохпун баҕарбытым. Ону этэн көрбүппүн буоллаҕына хаччыта утугу устуга бэттибитэ уонна хаһыат түргэн онон хаһыат оҥороххо диэн буолбута. Онтон хаһыат буолла хаһыат буолла. Хаһыаты мин оҥорон оҥорон кэлбикиэбин. Тем более саха эдэр коммунист диэн хаһыаппыт туох буолан хаалбыта общественно-политическай Сахаада диэн хаһыат буолан хаалбыта. Иннигинэн ыччат хаһыата суох буолан хаалбыта. Ыччат хаһыат аахпат буоллаҕына иэдээн дии санаабытым. Билигин ити төһө даҕаны блогерскай билигин муода буолбутун иннигэр эдэр саас хаһыат нэдиэлэ аайы таххара буолар ордук этэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин ити киһи тутан-хабан бурдук олороро уонна рука эдэр сааһы даҕаны ахталлар саныыллар дии саныыбын. Баҕарабын уонна билигин особенно ыччакка хаһыат наһаа наада буолла. Тоҕо диэтэргин ити бусуу анал операциянан ситимнэнэн ыччаппыт бар суох ыччата бу бары бараннар сылдьаллар онно буоллаҕына килэр дахталлара буолуо. Эдэр саас хаһыат бүтүн Саха сирин хаһыата бу диэн буолбакка бүтүн Россия хаһыата курдук буола сылдьыбыта. Мин сүүстэн таха араас омук үөрэнэр университетыгар МГУга уонна туохха тиийэ сылдьаммын ити Патрициялуубун баха тиийэ тахпына уонна ити горячий точкаларынан туохтарынан сэрии армияларга сылдьыбытым депутат этим оччолорго Верховный Совет депутат этим онно артахпына хаһыаты ыытан олороллор этэ. Онно буоллаҕына атын омуктар бука бары ымсыыраллар. Эһиги дьоҥҥут хаһыаттары маны наһаа үчүгэйдик ахталлар, саныыллар. Биһиги буолла манна хаһыаппыт суох диэн. Иван Петрович оччоҕуна атын регионнарга ыччат хаһыаттара суох этэ да? Оччолорго тоҕус сылларга? Сабыллыбыта. Сабыллыбыттара дии. Бүтүннүү сабыллыбыта. Бурятияҕа сабыллыбыта, Калмыкияҕа сабыллыбыта барыта. Бүтүннүү сабыллыбыта. Билигин да суохта. Иван Петрович, итэн билигин чобай дигеттиҥ ди. Эдэр саас хаһыат, ыччат хаһыата нэдиэлэ ахсын тахсара буоллар диэн хэп. Ону мен быһа түһэммин бу бэйэбит эдэр кэрэспэндьиэммититтэн ыйытыам этэ. Элдар, эн санааҕар итини туох дии саныыный холобур? Эдэр ыччат уопсайынан кумаахы хаһыаты ааҕар дуо? Ааҕыа дуо уонна? Ини холбугун да? Бэйэм батта. Ыйтын хатылыгын да не вера. Кумаахы хаһыаты ыччат ааҕыа дуо, эргиэ дуо уопсайынан? Иван Петрович этэр нэдиэлэ ахсын тахсаргыт эбитэ буоллар диэн. Итинэ эн холобур туох диһаныгыный? Уонна бу манна олорооччу студенттар туох диһаныылларый холобур? Оттон биир эппиэт биэрэр хайдары уустук курдук. Хөп, тоҕо диэтэххэ, бу кумааҕы хаһыаты хайдары эйгэлээх эрэ дьоннор хайда интэриэс үөскүн хөп курдук. Холобура, бу бүгүн кэлэн олорор тыл үөрэҕэр, журналистика кафедратыгар үөрэнэ сылдьар оҕолор, устудьуоннар интэриэһиргээн бэйэлэрин идэлэригэр сыһыаран хайдаҕар иһин биир ааҕыахтара дии саныыбын. Оттон бу бу ыччат хайдаҕар ааҕыыга сыстара иһин биир уустугуран турар. Бу уопсайынан бу бүгүҥҥү туругунан сайты даҕаны арыйан аахпат атын ол даҕаны уопсайынан ааҕыы мөлтөөтө диэн оттон бигэтик этиэххэ наада. Ол туһугар оттон бу туруулаһа сылдьар курдукпут хайдах эрэ бу эдэр хаас ыйга биирдэ тахсара даҕаны улахан хайдаары дьол курдук саныыбын сөп. Ол онтон бу мин хайдах эрэ көҕүлэһэмминэн дуу, холобурбунан дуу, бу доҕотторбун хайдаары көҕүлүөхпүн баҕарабын, онно ол үлэҕэ ыҥырыахпын баҕарабын. Урут эдэр саас ыччат түмсэр хаһыата эбит буоллаҕына бүгүн. Санааны хуруйар материаллары эрэ таһаарар хаһыат буолбатын, площадката буолбатын, оннук буолуон иһин биир баҕарбаппыт буоллаҕа дии биһи бэйэбит тула элбэх ыччаты, элбэх дьону түмүөхпүтүн баҕарабыт. Оттон Эльдар бу эн холобур сыһыары таҕыстаҕына биир саасталаахтаргар дьон көрдөрдөххүнэ кинилэр ааҕаллар да? Ааҕан бу доҕотторум кэлэн олороллор бу улахан хаамай улахан сүгүрүйээччилэрим диэххэ наада бу холобура улахан таһымнаах суруналыыстар кытта бу тэҥҥэ үлэлии сылдьар буоллаҕым дии бар киһи билбэтинэн даҕаны иһин биир сабыдыал ылар Нина Никитина Протопопова эппитин курдук киһи билбэтинэн ылар. Миэхэ бу үөрэппэт буоллахтара дии анаан бу маннык суруйуохтаахха маннык тэтэрээккэ конспектан олорбоппун хайдах буолуохтаах киһи сыһыантан уонна алтыһыыттан тахсар хайдах уопсайынан үлэ тахсара уонна бу доҕотторум үөрэнэбит дииллэр оттон туохтан бу материаллартан хаҥаны билэбит хайдах идэбитин били инникитин тобуларбытыгар көмө буолар диэн этэллэр уонна чуолаан этиэхпин баҕарабын бу хаһыат сайт бу муус устартан элбэх геройу сырдатта элбэх дьон таҕыста ол кинилэр бэйэлэрин эҕэрдэлэрин эппиттэрэ ыыппыттара уонна наһаа үчүгэй саныыбын бу ааттыын даҕаны эдэр саас геройдарыныын даҕаны эдэр саас үлэһиттэриниин даҕаны эдэр саас буоллаҕа дии уонна олохпут даҕаны эдэр саас ол наһаа үчүгэй. Дьэ олох аха аха холбонно. Үс мүнүүтэ сүрү бэтти. Ол кинен баран холура мин бу хаһыат суолтатын этиэхпин баҕарабын. Революция курдук оҥорбута. Тоҕо дэгин ити кэмҥэ сахачата муна тэнэ сылдьар кэмэ этэ. Онно эдэр саас хаһыат кэлэн чөл олоххо диэн бары бу республика улахан тылга диэн туохха диэн бары барытыгар улахан сыһыаны оҥорбута уонна биэстии эрэ үлэһиттээх этибит. Ол кинэн баран билигин токуйдаан көрдөххө ол биэстии эрэ үлэһиттэн киһи бөҕө үүтүллэн таххыбыттар. Аҥардас Россия суруйааччыларын союһун чилиэннэринэн буолбуттара Яна Байгожаева, Анигина Ильина, Анигина Васильева, Ангелина Васильева. Ангелина Васильева мин мин аны буоллаҕына бу духовнас академиятын академия буолан олорор Валентина Бочуйна баар. Онно киһи бөҕө иитиллэн таҕыстылар. Ону дьоллоох киһибин, тоҕо диэтигин ровно журналистика факультета аһыллыбыта уонна оҕо-боҕо бу оҕолор билигин үлэлии сылдьаргытыгар бу Сардаана Баснаева буоллун, ким буоллун үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаҕыт. Ону буоллаҕына бу тэрээһини тэрийбиккитигэр улахан махталбын биллэрэбин. Сардаана Николаевна эн дьэ тоҕуон сыллартан хаалаатаҕын дии эдэр саас күлэҕэр. Ол кэмҥэ кимнээх бааллара дөссө Чэ 93 сылтан мин хаһыат бастакы тахсыаҕыттан 2 тыллаахха дылы бу эдэр саас хаһыакка үлэлээбитим редактор солбуйааччынан. Мин үлэлиир кэмнэрбэр редактордарынан буолбуттара Иван Петрович бу көрдүгүт, кини санаатын иһиттигит. Иван Петрович кэнниттэн биһиэхэ редакторынан анаммыта Альберт Михайлович Соров. Онтон салгыы үлэлээбитэ Николай Николаевич Никитин, кини бүгүн кыайан кэлбэтэ хомойуох иһин. Онтон салгыы Данил Николаевич Макеев редактордаабыта. Бу сыллар усталарыгар ити хаһыат ото өрүү мэлдьи эдэр ыччаты, оскуола оҕолорун уонна аҕам саастаахтары кытары бэйэтин тула күүскэ тардар этэ. Хаһыат күүскэ тахсар киэҥ далааһыннанан бу 94 сыллаахха сурутууга рекорд олохтообута. Бион тыһынча, бион түөрт тыһынча кэриҥэ сурутааччы. Ити аҥарда сурутуутугар. Ону таһынан буолла холобура аҥарда сити сурутуутугар этэ. Уонна буоллаҕына хаһыат онно Эдэр саас ыччат хаһыатын күннэрэ диэн улуустарынан бу нэдиэлэнэн, күннэринэн биһиги улахан тэрээһиннэри тэрийэр этибит. Онно эдэр саас 100 нүөмэригэр Эдэр саас 100 шоу диэн эмиэ улахан тэрээһин буолбута. 100 нүөмэргэ ити курдук элбэх тэрээһиннэр. Холобура, ол эдэр саас күннэригэр нэдиэлэнэн, Аҥаардас үстүү күнүнэн, иккилии күнүнэн, биир күннээҕинэн биһигити улуустарга эрэ буолбакка, өссө үөрэх кыһаларыгар эмиэ сылдьар этибит, студеннарга тиийэр этибит, оскуола оҕолорун көрсөр этибит, элбэх тэрээһини, элбэх көрсүһүүнү ыытан, атах тэпсэн олорон сэһэргэһэн, кинилэр күннээҕи кыһалҕаларын, проблемаларын, туохха ситиһиилээхтэрин, тугу баҕаралларын букка барытын бэйэлэриттэн укулгааххынан истэҕин, оны эт хараххынан көрөҕүн уонна кинилэри кытта сэһэргэһэн, кинилэри кытта алтыһа сылдьан үлэлиигин. Онон буоллаҕына киэҥник хабан үлэлээһин түмүгэр бу эдэр саас хаһыаты соҕуруу даҕаны үөрэнэр студеннар холобур армияҕа да сылдьар ыччаттар ыланнар нууччалыы сахалыы хаһыат тиийбитин анаан хуруйтаран бу посылканы ыттараллар уонна тылбаастатан онно истэр истэллэр эбит доҕотторо. Оннук этэ холобур Иван Петрович кэмигэр буоллаҕына ити улуустарынан үлэлээһининэн улахан улахан далааһынна хамсаан тахсыбыта уонна Иван Петрович была Москваҕа пресса конкурсугар лауреат үрдүк аатын ылан кэлбитэ. Международный Нагон масс-медиа диэн Онтон былааны холобур өссө иккис Альберт Михайловичка холобура тыа сирин ыччатыгар улахан болҕомто ууруллубута. Тыа сирин ыччата үөрэҕэр инники кэскилигэр кини үөрэххэ болҕомтотун уурарыгар, кини ити идэтин таларыгар элбэх үлэ ыытыллыбыт онно. Сөп. Онтон этиэмити Николай Николаевич аҕана биһиги буоллаҕына бу хаһыат электронный версията бороболунан турар. Оччолорго буоллаҕына били интернет бу курдук суох, итикки тыһыынча сылларга. Интернет билиҥҥи курдук суох, сотовай суох, туох компьютер буоллаҕына үлэ тэрилтэлэригэр сүрүннээн баар буоллаҕа дии. Онон була ити техническэй өттүнэн улаханнык хайаабатаҕа. Оннук буоллаҕа дии. Атаак булаана Николай Николаевич эрдэҕинэ эмиэ бу үөрэххэ улахан болҕомто ууруллубута, ыччат бэрээдэгэр улахан болҕомто ууруллубута, элбэх үлэ ыытыллыбыта. Итиннэ наһаа элбэхтэ үөрэх кыһаларыгар сылдьыбыппыт, оскуола оҕолоругар сылдьыбыппыт. Онтон буллаҕына ким Данил Николаевичка биһиги патриотизмы ыччат Ыччат төрөөбүт дойдутун Данил Николаевич эбээтэ тэрэн Ыччат төрөөбүт дойдутун иитиитигэр онно элбэх үлэни ыыппыппыт. Ону бүгүн бэйэлэрэ элбэх шоулары ыытар диигитти хеп. Ону баллаана билигин биир видеону көрөбүт да. Ана эҕэрдэ кэллэ. Светлана Сергеева бастакы видеону холбоққут то. Көрөрүң эрэ? Аха. Бар, онтон Бастакы видеону холбуоххут Үтүө эдэр саас хаһыат үлэһиттэрин, эдэр саас хаһыаппыт отут сыла торотон ис сүрэхтэн итиитэ ситинник эҕэрдэлиибин. Кутамата Сибиэтэннэн дьэ саха сирин улуустарынан гастроллуу сырыттахпынан эдэр саас хаһыата 100 нүөмэрэ туолбутунан сибээстээннэр эдэр саас 100 шоу мала тэрээһинин тэрийбиттэрэ. Ол онно сыһыаннаах барыта 100 сыыппараннан сибээстэннэн араас күрэхтэһиилэри тэрийбиттэрэ. Онно мин төгүрүччү ото 100 буоламмын мисс устуо үрдүк аатын сүкпүтүм. Онно ото синньэс бириминиин ото суоҕа ото урукку кэмҥэ. Бу Петр Николаевич Тобуруокап оттон миин көрсөн бу эн былыкута матайа биэтэ буол, бэйэҕин наһаа бассар, куустахха сыабычалыйар, имэрийдэххэ арыы аллар диэн наһаа үчүгэй баат уһудургутук этэн кээспитин ону толороммун бу была көрөөччүлэрбэр была кини эппитин барытын толороммун оттон гостуруоллаабытым наһаа үчүгэйдик уонна ити ааты үрдүктүк ото тутаммыт Петр Николаевич Тобуруокабын наһаа убаастыыбын. Чахчыдаан эдэр сэнэх эрдэххэ элбэх этэбэтиэхэ, элбэх сиргэ иһиирбитим, эргиэ эдэппитим чахчы даҕаны. Уонна оттон дьэ бу бу хаһыатым үлэһиттэрин оччотоо бириэмэҕэ артыыстыы дьибит была кэммэр бу эдэр саас хаһыаттарга кытта билсэммин наһаа абыраммытым. Бу кинилэр бу миигини сүбэ өйөөн сырдыкка, кэрэҕэ кынаттаабыт дьоннорбор Сардаана Баснаеваҕа, Вераҕа, Екатеринаҕа уонна бу редактор Уйбаан Ушницкайга барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна тус олоххутугар уһун дьоллоох олоҕу уонна үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна саамай главное баай дьон махтала өрүү эһиэхэ кутулла турдун диэн бэйэм алгыспын аныыбын. Эти наһаа ди интэриэһинэй ди киһи кута мата диэбэт ди 100 диэн дьигэр наһаа улахан буолбатах куллаа ди. Оччолорго Оччолор холобур 100 диэн дьигэр наһаа улахан буолбатаҕа. Валентина Ивановна иэхэ тыл биэрэххэ уопсайынан интэриэһинэй баҕайы темалары токуйдаан таһаарар эбиккитти. Ордук холобур эн кэмҥэр ханнык темалары дьон ааҕааччы интэриэһиргээн ааҕар эти? Үтүө түһүлгэнэн күндү коллегаларбыт уонна эдэр ыччат биһиги доҕотторбут. Оттон баннык этэр буоллахха, ыччат эрэ буолбакка, бүтүн сахалыы тыллаах дьоммут сэргэбит Саха сирин нэһилиэнньэтэ бүтүннүүтэ олох бары эйгэни сэргээн, олох эккирэтэн турар ааҕар хаһыаттара буолбута эдэр аас. Онон буоллаҕына ити феноменын туһунан бу Иван Петрович эттэ. Ити Саха сиригэр эрэ буолбакка, Саха сирин бэчээтигэр эрэ буолбакка, бүтүн Арассыыйа бэчээтигэр итинник ураты көстүү этэ. Аны туран дьэ ол темаларын этэр буоллахпына, оттон били республикабыт социальнай-экономическай да буоллун, культурнай, духовнай дааны сайдыытыгар киирэр сүүрээннэр, ону сэргэ төрүт үгэстэрбит, бу араас эйгэҕэ талааннаах дьоммут сэргэбит, ыччаппыт, ыччат хамсааһыннара оччолорго дьэ сырдатыллаллар этэ. Ону дьэ туох да утаппыттыы ааҕаллар этэ. Аны дьэ биирдии хайысханан этэр буоллахха, оччолорго рынок үйэтэ буоллаа дии. Инньэ гынан рынок кэллэ диэн буолар этэ. Хаһыаттарга рынок өр тыынан диэн хуруйар эбит буоллахтарына, биһи буоллаана предпринимательствоны холобура хуруйар этибит. Уонна итиннэ үчүгэй баайтык көстөн ааста. Помогайкалар диэн кимнээх этилэр иҥин диэн сөп. Дьэ ити итиниэхэ тиийэ холобура ити эйгэҕэ дьарыктанар дьоммутун, ситиһиилээх дьоммутун саҥа дьэ таарбаат иҥин диэн аһыллыбыт оччолорго аны дьахталлар хамсааһыннара баар этэ. Били Васильева салайааччылаах холобура ол ону иҥин дьэ биһиги сырдатан барбыппыт. Аны буоллаҕына дьэ тон тас дойдулар кытта сибээстэһии олох били арыллан, ол суолунан биһиги тас дойдуларга олорор, үлэлиир дьоммут-сэргэбит, ыччаппыт туһунан биир дойдулаахтарбыт тас дойдуларга диэн эмиэ рубрика баар буолан, дьоннон били Камчаткаттан хаҕалаан Японияҕа тиийэ диэти барамыгиннаах оччолорго посол этилэр. Дьэ олору иҥин сырдатан биһиги ону наһаа интириэһиргиллэрдэ. Аны ыччаттарбыт тас дойдуларга били Михаил Ефимович тугунан политикатынан үөрэннэхтэр аҕай дии. Россия куораттарга иҥин сеп. Аны буоллаҕына ити спорпутун аҥардас ыллахпытына ити билигин бу Контоевтар көрөн аастыбыт эмиэ сеп. Спортка били саҥа сүүрээннэр киирбиттэрэ. Хайдара били үгэс буолбут көрүҥнэрбит хөргүтүллүбүттэрэ холобура мас тардыһыы. Мас тардыһыытыгар онно оокко бухатыр диэн олох эмиэ биир ураты көстүүтэ дии. Кини кытта биһи дьэ шоуларбытыгар кытыннараммыт. Дьэ таһыгар кэлэ-кэлэ хаатыскаҕа түһүү туох эрэ били фотозона курдук оннук кинини кытта түһэр этибитти. Аны туран били туохтар киирбиттэрэ. Илиҥҥи спорт көрүҥнэрэ, восточное единоборство диэн. Дьэ били ити карате, ушу иҥин диэннэрбит, кикбоксинг иҥин диэн, кут-сүр иҥин диэн кулууптар баар буолбуттара. Ол олору дьэ сырдатар этибит. Ити билигин информационнай политикаҕа правительство департаменын салайа сылдьар холобура Семен Трофимов боһотурутааҕыты үрдээ үчүгэйдик мин эмиэ эһиги геройбут этим диэн эдэр хаастарга ахтыбыт этэ. Онон буоллаҕына ити спортка үрдээх элбэх итинник материаллар олох ааҕаллар этэ. Геройдар таххаллар этэ. Валентина Ивановна, онтон ити кэмҥэ хаамый үрдүк тираж хас буола сылдьыбыта? Биэһэн икки тыһыынча. Ити хас сыллаахха? Тоҕуон хаска? Тоҕуон 94-кэ. Олус элбэхти. Тоҕуон Ааха. Оннуттан инньэ кэпсээтэххэ буоллаҕына, ити билин хараҥа хаһу аҕынныгытти. Төрүт үгэстэринне сырдатыы баар буолбута ойууттар, удаҕаттар темалар холобура урут сырдатыллыбат эбит буоллахтарына манна бу эдьиий Биэрэ туһунан холобура туспа олох цикл бөҕөтө таххыбыта. Аны хараҥа хоһу олох дьоннор били биһигини кытта бииргэ үлэлээбит Татьяна Сабарайкина били киэһэ мас дьиэҕэ оһох оттон баран хоҕотоон олорбо хараҥа баай дьиэҕэ онно олох наһаа интириэһиргээн олох куттанабын диир ол гынан баран син биир ааҕабын диэн оннук таттаран ааҕаллар этэ ону дьэ били урукку кэмҥэ уос кэпсээни буолар буоллаа дии аны сүрэх кистэлэҥэ диэн рубрика баар буолбута инньэ гынан буола бу манна дьэ таптал туһунан устуоруйалары эмиэ наһаа сэргээн ааҕаллар этэ билсиһии доҕордоһуу кулууба баар этэ ол онно дьэ хурук бөҕөтө кэлэр этэ ол иһигэр кэмбиэрдээн ыыталлар. Ону дьэ хос-хос ол аадырыстарыгар ол туспа улахан элбэх бириэмэни ылар этэ. Холобура туспа үлэ этэ ол улахан сеп наардыыр. Аны ола оҕолорго аналлаах эмиэ уучукучук диэн наһаа үчүгэй рубрика баар этэ. Ол онно оҕолор хаартыскалара, кинилэр саҥалара тахсар этэ. Аны туран күллэринньиктээх этибит. Күл саха юморыгар туспа эмиэ салаһыллыбыта. Онно буоллаҕына дети оччолорго Алексей Павлов, Клим Федоров ити Светлана Сергееваны кута-матаны көрдүбүт дии. Итилэр дьэ били эрийэ-буруйа иҥин буоланнар тахсар кэмнэр этэ. Онтон культура уонна искусство боппуруоһун этэ да барбаккын. Холобура идэтийбит искусствоҕа Михаил Ефимович улахан болҕомтотун уурдаҕа дии. Инньэ гынан бу драматическай артыыстарбытын, ити холобура Барҕарыы фонда стипендиатката Чорга Айталина Адамова устудьуон этэ. Кинилэри ити Дмитрий Барабанов көстөн ааста эмиэ Мусорскайдааҕы консерватория устудьуон этэ Чорго. Аны буоллаҕына Альбина Борисова курдук иҥин дьоннор тахсаллар этэ. Онтон биллэн турар оччоттон баччааҥҥа диэри ыччат хаамай ырыаһыттары, эстрада ырыаһыттарын сэргиир. Ааха, инньэ гынан буоллаҕына, оччотооҕу улуустарбыт бүгүн биһи түһүлгэбитигэр кэлэн олороллор. Бу Егор Толбонов кэлэн олорор, бииргэ төрө игирэлэр, бырааттыы Толбоновтар диэн этэ. Уонна буоллаҕына, бу Николай Андросов оччолорго эмиэ туох да хит буолбут ырыата доҕорун сүтэрбит туруйа диэн олох манна уостан түспэт этэ. Аны ити Элизарованы бары өйдүүгүт, аны була бабочкалаах уолаттар итинтэн билин таҕыстылар аҕар ити Байбал Семеновтаах иҥин бары оччолорго туохтар ити буолла устудьуон дьоннор этэ. Инньэ гынан туох да бу билигин Ити Александр Бурнашов холобура эмиэ биһи геройбут этэ. Били пародия жанрын кини астаҕа дии. Аны туран буоллаҕына туохпут били туох этэй? Үҥкүүбүтүгэр туспа салаат эһэп, үҥкүүгэ. Онно мозаикалар герой буолаллар этэ биһиэхэ. Аны оччолорго ти ламбада, макарена диэн модалар иҥин этэ. Онно Афанасий Афанасьев биһиэхэ Оннооҕор били хас хамсааһынын барытын көрдөрөр оннук рубрикалаах таһаарбыппыт дии. Сөп. Уонна буоллаҕына, биһи хаһыаппытыгар бу манна көрдүгүт чочолорго Чечня сэриитин эмиэ тын һырдатыы баар этэ. Ол онно ити Устинов көстөн ааста дии. Сөп. Ити олох бара эйгэтин хаба хатыыр этибит иннинэн били урут официальный бэчээт этэ буолла дии. Онтон була бу Олох хака бэчээтигэр туспа көстүү буолан олох дьон наһаа умсугуйан ааҕар буолбута. Бу кэмҥэ ону бары наһаа үчүгэйдик аныыллар. Уонна ити геройдарбытын кытта ити шоулары оҥороммут олох били дьон наһаа тардыһар буолбута. Аны буоллаҕына оччолорго журфак хаҥа аһыллыбыта. Били аан бастаан журналистика факультета. Инньэ гынан биһиэхэ ол устудьуоннара бары этэргэ ол салаата аһыллан кинилэр били кыһалара буолбута ыстатыйаларын бэчээттии Валентина онно ханнык кыргыттар үллэспиттэрэ холобур дьэ онно Яна Байгажаева диэтибит аха оччолорго холобура бу Вера Макарова устудьуоннуу сылдьан биэһэ кэлэн баран ити үлэһит быһыытынан киирдээ дии мин кэннибиттэн онтон ити Яна Байгожаева, Ольга Семенова билигин манна Кэскил издательскай дьиэ бэйэтин салайааччыта буолан олорор. Нюргиана Михайловна Стручковаттан эһиэхэ эмиэ ураты эҕэрдэ бүгүн цифровой алмааска улахан тэрээһиҥҥэ сылдьар. Кини буоллаҕына эмиэ оччолорго устудьуон, онно тэбис тэҥҥэ сылдьар. Бу биһиги ортобутугар бу Марианна Тыртыкова кэлэн олорор. Очолорго Тихонова диэн этэ буоллаҕа диэхсэ. Аны буоллаҕына бу биһиги эмиэ баар-суох коллегабыт Зоя Васильевна Мигалкина. Оччолорго компьютер суох. Били хуруйбуккун ааҕан биэрэҕин, ону бартын дьэ бэчээттэн уочаратынан сэ. Онно Зоя Васильевна үрдээх холку баайытык бартын бэчээттээн олох наһаа үчүгэй тыыны киллэрэр этэ биһи туохпутугар редакциябытыгар Оны та устудьуондар тустарынан этэр эбит буоллахха элбэхтэр. Валентина Ивановна арый бириэмэбит олох хорошо. Кыпкыратык этиимэрэ. Бараларын ааттыыр өссө маннык баар этэ. Олоҕу таптыыр буоларга, олоххо дьулуһарга иитэр үрдээх үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох материаллар тахсаллар этэ. Бастакынан буллаҕына этиэм этиннэ бу Иван Петрович доҕоро Кыталык Уйбаан. Кини кустугу ситтэрбиэн диэн кэпсээни төһөлөөх хамсааһыны таһаарбытай, төһөлөөх олоххо дьулуурга дьону сирдээбитэй. Кини болаҕын бу төрүт бу эдэр оҕолорго туһайын тэхпинэ ону булан ааҕаарыҥ эрэ. Кини ол төрүт хаампат оҕо хайдах курдук хаамар буолуон баҕаран олоххо дьулуспутун, ол дьулуура хайдахтаах күүстээҕин, олоххо тапталын онно барытын аахтаххытына өйдүөххүт. Ол ону биһиги хос эмиэ бэчээттэммит хаһыакка даҕаны, сайтка даҕаны эмиэ Аны билин киинэ буолан эрэрди. Бөҕө буоллаҕа дии. Аны буоллаҕына, оттон биһини кытта наһаа талааннаах дьон үлэлээбиттэрити көстөн аастылар. Бу Пестряков Иннокентий диэн олох Носов курдук этнограф худуоһунньук бэйэтэ туспа буочардаах олох биһи коллегабыт этэ. Кинини булан Намтан, Хатырыктан аҕалан манна олохсутан ити биһиэхэ худуоһунньуктаабыта. Аны Олег Николаев ити көстөн ааста олох эмиэ наһаа талааннаах, наһаа үчүгэй майгылаах, киэҥ-куоҥ олох ити хацка түһэрэр этэ, фотограф этэ. Уонна ити Ариан Назаров эмиэ көстөн ааста. Ити эмиэ үрдээх талааннаах киһи үүнэн испитэ уонна хомойуох иһин олох эдэр сааһыгар барбыта. Хоһоон бөҕөнү хуруйар этэ. Аны киһи быһыытынан киэҥэ холкута, майгыта үчүгэй үрдээх этэ. Онон бүгүн кинилэри биһимиэхтэн санаан аһыахтаахпыт. Сөп, махтанабыт. Чэрэ, Вера Ивановна, тоҕон сыллар дьэ самый чалхай устудьуоннара буоллаҕыҥ дии. Эдэр сааска дьэ хайдах үлэҕин саҕалаабыккыный, хайдах этэй? Дьэ үтүө күнүнэн, дьоллоох күнүнэн, эдэр хаастар, баргытар уруй-айхал, бүгүн үөрүү дьол күнэ. Мин туох диэн этиэм этэ Эдэр саас хаһыат хайдах эдэр саас диэн ааттаммытын туһунан сөп. Үс курска үөрэнэ ырыттахпына, биһиги кураторбыт Сардаана Дмитриевна Егинова диэн эппитэ. Саха эрэ хаһыакка Борис Павлов диэн однокурснигым үлэлиир, онно суруйар оҕолору көрдүүр диэн. Иннигинэн Саха сирэ хаһыакка кэлэн, ол Борис идиэйэтинэн саха үөрэнэр ыччатыгар аналлаах маннык разворот таһарар буолбуппут. Онтугуйбутун буллаҕына эдэр саас ааттаабыппыт. Тоҕо диэн, тоҕо итэргин ыччаты ыччакка аналлаах сыһырын ону туох диэн ааттыахпытый диэн эдэр саас ааттаабыппыт. Ол балаһабыт тоҕус нүөмэр таххыбыта, ыйга биирдэ таххар этэ. Онтон эһиилигэр кэлэн буоллаҕына ити Саха сирэ хаһыат иһинэн оччотооҕу сүрүн редакторбыт Василий Васильевич Кириллин өйөбүлүн таххыбыта. Ол эдэр саас диэн саха үөрэнэр ыччатаналлаах разворот. Онтон эһиилигэр кэлэн буоллаҕына ыччат хаһыата таххар буолла диэн. Ити маан Иван Петрович эппитин курдук, эдэр коммунист уже сахаада диэн буолбута общественно-политическай, олин ыччакка аналлаах хаһыат таххар буолла диэн. Ону биһи үөрбүппүт аҕай, туох диэн, ол балаһабыт били хаһыат буолан эрэр диэн, араха Бориһы редактор оҥороллор буолуо диэн санаабыппыт. Онтон чэ ол туспа туспа быһаарыллыбыта. Онтон ити аат толкуйдаһаныгар ити биэникис кабинекка олорон Уйбааннаах өйдүүргүт буолуо. Хаһыппытын ким диэн ааттыыбытый диэн дии. Мөккө өр туох бөҕөтө буолбуппут, толкуй бөҕөтө буолбуппут. Ону мин булаан бу ити ол бэйэбит ол студенттарга лаах развороппутун көмүскээммин турарсаммын эдэр хааста эдэр хаас диэххэ диэн буолбутум. Ону буоллаҕына хадары ылыматахпыт олен бастакы нулевой нөмербит тетим диэнэн таххыбыта. Ыччат буолан баран эрчимнээх уонна тэтимнээх буолар диэн тэтим диэнэн таһаарыахха диэбиппит. Инигинэн нулевой нөмербит иниктэн ол тэтим диэнэн таххыбыта. Онтон таххыбытын кэнниттэн буоллаана хайдары биһиги куппут сүрбүт ылыммакка все-таки токуйдаа токуйдаа мөккүһэ мөккүһэ баран эдэр саас хаһыт диэн ааттыаххайын уонна көрүөхпүт дьон нэһилиэнньэ ылыннаҕына эдэр саастын аатынан барыаҕа диэн. Он бастакы бараатын тахсаатын кытта тута дьон сэргэ биһирибин ылбыта. Он ол бастакы нөмерге били ким Анисия Левина көрбөччү. Уйбаан эме дүүрүн бол Уйбаан. Анисия Левина били туоң оторуппутча хаһыппытын Тетим диэн этерин сыһа, тетим диэн таққабатаға сразу Нулевой. тақпыт. Тоо нулевой таққыбыта дии. О, нулевой сразу. Ол бэйэбитигэр нулевой диэн таққыбыта. Онтон ол эдэр хастин бастакы нөмер барбыта. Барытын барагытын кытта сүбүлээн Да. эдэр хастин да Хеп, ону ол Анисия Левина ол бу эһиги хаһыккыт ыччакка дьоҥҥо сөбүлэтэр, олох дьон биһирэбилин ылар киэҥ аартыктаах хаһыат буолуо диэн билгэлэһэнэ туолбута ол курдук. Текулгастык эттэтахха итинник этэр киһи элбэҕэ буолуо, онтон төгүрүк остуол устатыгар хайыахпыт. Нулевой нөмер тэтим диэн этэ. Сөп, махтал. Дьэ, эдэр саас хаһыат тоҕон сылларга эстрадаҕа хаҥас уустары тахсалларгар улахан олугуурбута. Ол курдук Павел Семенов, Николай Андросов, быраатты Толбоновтар, Ирина Елизарова курдук чалҕай улуустар тахсыбыттара. Бүгүн дьэ биһигини эдэр саас хаһыаты 30 сылынан эҕэрдэлии кэллэ. Ким эҕэрдэлири бастаан? Чэ, Николай Андросов көрдүөхтэрэ. Манна диэн эттэххэ ол Николай Андросовтан интервьюну мин ылбытым ол хаҕана. Дьэ Коля. Доҕорун сүтэрбит туруйа диэн ырыата олох просто тут городогунан ыччатынан наһаа бу рон ити турар ити. Аха, оло биллибитэ доҕорун сүтэрбит туруйа диэн. Онон Коля ол, ол ырыатынан өссө биир таһаарар этибит поп клубка ырыатын текстин эрэ буолбакка ноталарын эмиэ таһаарар этибит дии. Инигинэн аха, оны гитара гитара нотатын аха. Онон Николай Андросов элбэх сулустар би эдэр ааска ыппытыттан гына түүннэрбиттэрэ диэххэ. Алло. Рыс. Нотаны хайан да таарар этибит. Да. Аккордарынан. Аха, аккордар. Нота таккыбат. Аха. Тере эдэр хаастары барыгытын 30 сыллаах үбүлүөйүнэн ититик истиҥ эҕэрдэлэбит. Тэмэ кылгастык. Биһиги бу 90 сылларга хаҕалаабыт ырыаһыттар эдэр саастан биһи улахан трамплин ылбыппыт. Онтон оччолорго Виктория, НВК Саха маннык улаханнык артыыстар ең көрдөбөттөр этэ. Барыта эдэр сааска таққыбыт ырыаһыттары. Төһө даҕаны маннык аудиотун истибэккэлэр бу кассетанан тарқанан перезапистаһан очолго ду кассетниктер бааллар этэ. Онунан ырыһыт ырылабыт тарқананнар. Онна бу эдэр саас хаһыат сырдатыытынан дьон маннык көрбөккө да маннык туохчиллери ылым ылыналлар. Аха. Воображаем воображайданнар да болу да. Ол биһиэхэ наһаа көмөнү оҥорбута уонна биһи гастролга сыртахпына биһини тута сразу ылыналлар этэ. Аха. Онно эдэр саас хаһыат шоулара олох туохча көһөбү. Самай-самай улахан шоулар этэ. Оччолорго культурный центр ЯГУ 50 лет Победы полтинникка ДК Кулаковского улахан тэрээһиннэр буолбуттара. Ол онно кыттаммыт биһиги дьоҥҥо эргэҕэ биллэн киирэн барбыппыт. Онно сайыҥҥы эдэр саас күннэрэ Бороҕоҥҥо, Тааттаҕа, Мэҥэ Хаҥалаһынан ыытыллыбыта ажиотаж оҥорбуттара. Ону Иван Петрович наһаа үчүгдүк тэрийэр этэ, наһаа үчүгдүк кэпсэтэллэр этэ, барыта биһиэхэ аан аһаҕас этэ. Үчүгэй батык айаннаан, үчүгэй ба кэмнэри атаарбыппыт. Чэнне дьэн тураммын бэйэм ырыаларбыттан ыллырбын көҥүллээн. Доҕорун сүтэрбит туруйа Алаһым үрдүнэн көппүтэ Кутурҕан тыллары миэхэҕэ Алас параҕалан куппута Доҕорун сүтэрбит туруйа санатта миэхэҕэ эйигин Доҕорун сүтэрбит туруйа дойдубар соҕотох буолбатах буолбатах. Мин таптыыр эрэнэр эрэлим, үгүстүк санарыгыр эрэйим, Омотор хоргутар тойонум, эйэҕэс сайаҕас сэгэрим. Атыннык аттыхпын билбэппин, чугастык санырыгын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэн миэхэ олуһун ордуккун атыттартан. Махтанабыт Николай Андросовка. Эрэ үлэбитин халгыыбыт. 1997 сыллаахха ыччат хаһыатын эрэдээктэринэн Альберт Михайлович Соров ананан кэлбиккити. Дьэ, оччолорго эһиги дьэ туох хаҥаны, туох уратыны киллэрбиккитий? Мин бастатан туран 30 сылынан баргытын эҕэрдэлиибин. Үрдээх төгүрүк даата буолар буллаайы. Туох диэн этиэхпин баҕарым. Бу Иван Петрович, Виктор Петрович кытта Министерство молодежи бу үс буолан олордохпутуна ити эдэр саас хаһыат аатын били ырыталлар этэ, онно эдэр саас хаһыат диэн буоллун диэн эннэ сүбэлэспиттэригэр баар этим, эт кулгаахпынан истибиппин туох этэбин. Оннуттан бу оччолорго мин эдэр хаас түмсүүнү салайар этим. Биир күнүнэн тэриллибит түмсүү буолбатах этэ. Былыр биһиги 19 сылларга паркаҕа сахалар сылдьыбат кэмнэригэр күүскэ субботниктаан, оттон бэйэ бэйэбит кыахпытынан киирбиппит холор историяны кэпсиир буоллахха. Маҕаһыыҥҥа, автобуска сахалыы кэпсэппэт эрдэхтэринэ Площадь Дружбы күн аайы оһуохай тэрийбиппит. Бу кэмҥэ 90 сыллаахха биһи горисполком председателигэр Папаш Бородиҥҥа киирэн ыһыаҕы туруорсубуппут. Аны бу сүрдээх уһуннук биир сылынан буолбакка эрэ утарсыылар бааллар үрдүнэн холор ыһыаҕы биһи туруорсан Кини туох диэн эппитэ? Комсомольскай площадка оҥоруохха диэн, уонна парка киирэн ыһыахтыахтара диэн биһи ипподромҥа диэн эппиппит. Ипподром уҥа өттүгэр радиоцентры көннөрдөххө олох абата киэҥ нэлимэн хонуу ине парка ыһыах сирэ буоллун диэн этэ сатааппыкыныма ыһыах сирэ кэлин үс хатыҥҥа көстөҕө диэ. Маны таһынан холор бу биһиги 89 субъекка аан бастаан ыччаттар көҕүлээһиннэринэн биһи конституциятын ылбыппыт Саха сиригэр. Онон бу 97 сыллаахха Василий Васильевич Кириллин ыҥыран бу редакторынан миигин үлэлэтэригэр мин холор бу ыччат политикатыгар оччотооҕу үгэ санааҕа билиҥҥин эттэххэ оччотооҕу частотааҕа сылдьар буоламмын наһаа оннук ыарырҕаппатаҕым. Ыарырҕаппатахпыттан биирдэстэрэ диэн коллектив этэ. Бу таһырдьаттан киирбит оҕолор буотахтар этэ. Бара Сэргэлээххэ үөрэммит, барыттан чаҕылхай бааччаттар барыларын билсэр буолан сүрдээх үчүгэйдик бу коллективка киирбитим. Гынан баран холор бу Иван Петрович курдук улахан журналист кини киэҥ далааһыннаах хамсааһыннарын мөлтөппөт, ахсаппат гына хамсанарга диэн оттон күүскэ үлэлээбиппит. Оннуттан бу улуустары кэрийэбитин тохтоппотохпут, улуустарынан барар этибит, материал бөҕөтүн хомуйар этибит. Эдэр хааспыт Томпо улууһугар буоларыгар Василий Васильевич Иван Иванович Кристофонтон холор миэхэ хаһан да мэһэйдэспэтэхтэрэ. Тор бэйэн кэпсэттиннэр этэ, ракетаны кэпсэтэммит бараммыт итиннэ ыыппыппыт. Итинник ыытар буоламмыт биһи материалбыт үгүс буолан, бу Сардана Николаевна сайын хаһан даҕаны мин сылдьааччым буолуохтан сайын выпускаабытын кэннэ бу Вералын иккиэн хаалан Пестряков кимниин Кешалын кинилэр уһуйдаан маннык элбэх материалынан холор хаһыаттары тохтоппокко таһаарар кэмнэрбит этэ холобур этэ сайынын. Оннуттан бу Туох диэн буолар буолла. Правовой үөрэххэ биһи Вера Макарова күүскэ үлэлэспитэ. Манна оттон биһи туох диэн үөрэх салаата, манна студеннар хамсааһыннара барыта олох тэҥҥэ киирэр буолан, бүгүҥҥү күҥҥэ Сэргэлээххэ, бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай куоракка, бүгүҥҥү күҥҥэ республика туох буоларын ити улуустара кириэһэ сылдьар буоламмыт, күүскэ сырдатаммыт, оччотооҕу Иван Петрович тэтимин ыһыктыбакка холор үлэлээппиттэн. Онон бу түгэнинэн туһанан махтанабын мин 5 сылга 5 сылбытын театр оперы балет ылбыппыт. Онно Корякин Килмен Кириллович көмөлөспүтэ бу театры биэрэргэ. Манаттан биһи улуустар ыйын кэлиннэр күүскэ эҕэрдэлээбиттэрэ. Өссө күүскэ махтана мен Аграфена Дмитриевна, кини колледж культуры директорын үлэлии олорон, бу ыччаттар балаһаларынан бу ходор еще бай оценкалары көрдөрөн наһаа үчүгэйдик киэргэппит этэ. Онно то бу хаһыат кэскиллээх Иван Петрович этэрин курдук. Атын регионнарга маннык хаһыаттар суохтар диэн буолар ааһан холор хакастар калмыктар деген бэйэлэрин тылларын вообще билбэттэр. Хантан молодежный хаһыат кэлиэ холор бэйэ төрөөбүт тылларынан. Онон бу үрдээх кэскиллээх хамсааһын билигин даҕаны биир ыччат баарын тухары иһин биир бары бара тура диэн мин кэпсээммин түмүктүүбүн. Сөп, махтал. Баарын этэн аһарбытым курдук эдэр саас хаһыат наһаа элбэх дьоруойдары таһаарбыта дии. Ол курдук эдэр саас доҕоро Москваттан Клим Федоров бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдибитэ. Дьэрэ көрүөххүҥ эрэ видеоны. Иккис видеоны холбугут то. Күнүгүн эдэр саас хаһыат тула мустубут ыалдьыттар, ону тэҥэ хаһыат үлэһиттэрэ. 30 сыл номнуо ааһа охсубут дьыл-хонук ааһара түргэнин. Хаһан эрэ мин эдэр сэнэх эрдэхпинэ эдэр саас хаһыат миигин эн өйөөбүтүҥ, өйдөөбүтүҥ, миигин элбэхтэ хаһыаккар таһаарбытыҥ, дьоҥҥо билиһиннэрбитиҥ. Эйигин кытта мин элбэхтэ даҕаны айана айаннаабытым, араас улуустарга тиийэн эдэр саас тук-тук диэн шоулары тэҥҥэ бииргэ атаарбыппыт бу бэҕэһээ курдук этэ. Номнуо 30 сыл ааһа охсубут. Ол тухары дьон тапталын ылан, дьон сүгүрүйүүтүн ылынан, элбэх киһи эйиэхэ суруйтаран, эйигиттэн үчүгэй сонуннары ылан, олоххо эрэллээхтик иннилэрин диэки барбыттара. Салгыы өссө даҕаны үүнэ-сайда үлэлии-хамсыы тураргар эйиэхэ алгыс тылларбын тириэртэҕим буоллун. Эдэр саас хаһыаты кытта өрүү бииргэ буолуҥ, Эдэр саас хаһыакка суруйтарыҥ, Эдэр саас хаһыат эһиэхэ эдэрдии эрчими биэрэ туруоҕа. Дьоллоох буолуҥ! Эҕэрдэ Россия тэбэр киинин Москва куоратыттан эһиэхэ тириэртим. Көрүҥ, бу кэрэ көстүү, бу уораҕай эһиги чыпчаалгытын үрдүккэ көтүттүн! Доҕордоһуу кулууптаах этэ дии, суорумньу алгыстаах аартыгынан диэн этэ Екатерина. Дьэ эйиэхэ тылы биэриэххэ. Бу хайысханан дьэ үлэни хайдах ыыппыккытый уонна хойуккааҥҥа диэри ити алгыстаах аартыгынан диэн бырайыаккытын ыыппыккыт дии? Мин балана 1996 сыллаахха Саго государственнай университетын үөрэнэн бүтэрбитим уонна биһиги биэс кыыһы студеннаан хаҥа бүтэрбит эдэр специалист оҥостобут диэн Баһылай Баһылайыс Кириллин өйөбүлүнэн Саргылана Данилова, Антонина Эверстова, Светлана Гоголева уонна Светлана Халгаева буолан биэс эдэр үлэһит биһи Саха сирэ хаһыат уонна бу эдэр саас коллективар биирдэ киирбиппит. Онон үрдээх сонун сүрээн киирбит буолар эбит. Оччолорго бу билигин санаатахха, ити 96 сыллаахха мин 96 сылга үлэлии кэлэрбэр Уйбаанныын үлэлээн, онтон 97 сылтан Альберт Михайлович биһиэхэҕэ редактордаабыта. Халгы Данил салгыы Николай Николаевич Никитин уонна бу Данил Николаевич Макеевка мин үлээбит алта сылбар түөрт редактор кытары алтаһан үлээбит эбиппин. Оттон сүрдээх үчүгэй рубрикалар бааллар этэ кырдьык олох оччолорго бары эдэрбит, бары үрдээх оттон олох өрө биэрэ сылдьар хабыс саҥа эдэр хаас хаамай умнуллубат кэмнэрэ этэ буоллахтара дьэ барыбытыгар даҕаны Эргэлээхтэн биһиги манна үрдээх үчүйдүк дьэ кынат анньынаммыт эдэр специалистер буолан үлэлии кэлбиппит. Балаһала ити тун араас үрдээх үчүгэй рубрикалар бааллар этэ. Холобур ити билсиһии, доҕордоһуу билсиһии кулууба диэҥҥэ дьонно дьоннор кырдьык араас сиртэн уһуруктар кэлэллэр этэ. Ол үрдээх элбэх билиҥҥи курдук буолуо. Онно наһаа элбэх сурук уруйуута ол хааны хурук эрэ бэчээт сан пейджер диэн баар этэ биир эмит киһиэхэ быһалааҕа уоннаата чэ үгүстэ барыта суругунан биһи үлэгир балахпытча ону ааҕааччы хуруга үрдээх элбэх кэлээччи дьон олороммут дьон буочарын көрөбүт үрдээх үчүдүк бэйэлэрин санааларын хуруйаннар хас биирдии рубрикабытыгар араас элбэх ис хоһоонноох хуруктар кэлэллэр этэ холобура доҕордоһуу билсиһии кулуубагар биһиэхэҕэ дьэ армияттан уолаттар бөһуруйаллар араас Саха сирин араас улуустарыттан дэриэбинэлэртэн кыргыттар хуруйаллар ол быар хаайыттан да суруктар кэлэллэр ону дьэ били барытын абоненнааҥын улахан баай манна А4 форматтаах журнал бар онон дьэ онно уһурук кэлиитин ханнык абонент буоларын барытын просто маннык отчет курдук тиһэн суруйан иһэбит дьэ бу холобура биэс биэһэн Хэттис абонеҥҥа хуруйабын диэн була дьэ ол ону ылаҥын төттөрү периадресация оҥороҥун ол хуругун ороон ылаҥын антах ол аадырыска ыытаҕын онно сыалай дьэ бухгалтерскай диэбит курдук отчет бөҕө буолар этэ. Аха, мин булана 92 сыллаахха Сэргэлээххэ кэлэн бараммын бу Альберт Михайлович хаха ыччаттарын үрдээ сүдүк комсомол ыһыллыбытын кэнниттэн мустар түмэр ыһылтан Эдэр хаас ассоциация ыччат түмсүүтүн тэрийбитэ. Онно иккис курска сылдьаммын бу түмсүүнү кытта билсэммин эдэр сааһым барыта уопсайынан бу икки өттүттэн эдэр хаас миэхэ икки кынаттарым буолбуттар диэхпинэ сыыспатым буолуо. Тоҕо диэтэхпинэ студент сылларым барыта эдэр саас ассоциацияны түмсүүнү кытта эбээстээх уонна 96 сылтан хаһыат кэрэспэндиэни болар булаам. Дьонон була бу билсиһии, доҕордоһуу билсиһии кулуубун көрөбүн, кыдьык дьоннор үрдээн интэриэстээхтик үлэлэһэллэр, хардары таары хуруйсаллар, игин болото баар ыал буолбуттар да бааллар буолуо гынан баран биһиэхэ ким да оннук улаханнык аһаҕастык бу хаһыат баар буолан ыал буолбутум диэн билинэр хурук кэлбэтэҕэ баһылааҕа мин үлэлиир кэммэр. Оннотон ол үлэлиир дьаммыт бу Данил Николаевич, Альберт Михайлович хаҕана уже хаҕалаабыт эбиппит. Биһиги онно бары чаусынан отутуттарын ааспыт ыччаттар билсиһэн били ыал буолуулара үрдээх аҕыйах эбит диэммит алгыстаах олох аартыгынан диэн ааттаах наһаа үчүгэй саҥа бырайыагы олоххо киллэрбиппит. Онно буоллаҕына дьэ отуттарын ааспыт кыргыттары, уолаттары араас тэрилтэҕэ үлэлии сылдьар ыччаттары түмэммит наһаа үчүгэй сынньалаҥ киэһээлэрин ыытар этибит. Онно бу холобура ыҥыртааммыт бэйэбит хаһыаппытыгар тахсыбыт Байбаллаах, Аскалоннаах, бу Ганялаах Гоша, Коля даҕаны биһи ыҥырдахпытына кэлэн наһаа үчүгдүк ыллааннар бу остуолга маннык үстүү уол, үстүү кыыс олордон бут үрдээ үчүгэй сынньалаҥ киэһээлэрин оҥорбуппут. Холобура ол отон биһи түмсүү оҕолоро көмөлөһөллөр этэ биһиэхэ тэрээһиҥҥэ уонна ол түмүгүнэн буолбут тэрээһин сырдатыытын син бир хаһыаппыт балаһатыгар таһаарар буолахпыт чи. Вот, онтон булана чэ уопсайа ити алгыстаах аартыгынан бырайыак кэнники мин үлэһит буолан бу 98-ка 99-ка гин 2000 даҕаны сыллар хаҥаларыгар хаста даҕаны ыыппыппыт. От ол түмүгэр билигин алта ыал бааллар. Наһаа үчүгэй оҕолонон урууланан олороллор. Мин биссэбин холобура кинилэри кытары. Онон эдэр хаас биллэн турар дьон-сэргэ өй-санаа өттүнэн кэрэҕэ сырдыкка тардыһыытыгар эрэ буолбакка эдэр хаас хаһыат даҕаны уустан бу түмсүү даҕаны мин эдэр оччотооҕу ыччаттар олохторугар үрдээх улахан олугу оҥорбута дии саныыбын. Холобура бу эдэр хаас ол чэ билсиһии доҕордоһуу билсиһии кулуубуттан да хаҕаламмыт буоллаҕына ити наһаа үчүгэй бүтэһигэр бырайыак буолан ол суорумньу диэн ааттаабат этибит тоҕо диэтэхпинэ дьоннор үрдээн кыбысталлар быһалаах этэ. Уол көрдөөһүнэ үрдээх проблема буолааччы. Мин бу анекдот бөҕөтө баар ол туһунан мин оло быраах этон бу тэрээһиммит кэлэн иһэр кэлэн иһэр кыргыттар барахсыттар ону кыра ас эрэ хакаастыыр буолахпыт чи онтукабыт буоланы че биир тыһынча диэххэ холобур онто бэһис нүөмэрдээх студеннар остолобуйдарын биэс мөһөөх биэс мөһөөх баһалаах ону кэпсэтэммит остуолга ону ас сакаастыыбыт ону ол астарын эрэ хаччытыгар бары буор босхо үүрэ ким да оччолорго хаччы игинтэн итини хамнас игинтэн араата өйдөбүт киирэлик эбит баһалаах бары олох илибитин ууна ууна бу дьон дьон мунньаарыбыт үлэ бөҕөтүн ыыппыппыт ону кыргыттар барахсаттар ол биэс мөһөөхтөрүн тыһынчаны да төлүөх курдук кэлэ сатыыллар биэчэрдэбитигэр уолаттар бу адьас тиийбэттэр ону дьэ манна анаан оҥостоммун ити уолаттар үлэлиирдээх тэрилтэлэрин наһаа кэрийэрбин наһаа өйдүүбүн холобура киэргэҕэ тиийэммин ювелиркаҕа үлэлии олорор уолаттары киирэммин олох кэргэннээххин дуо диэммин ыйыта-ыйытабын олох хайааччыбын биһи наһаа үчүгэй биэчэр тэрийэбит олох кэлэн сылдьаххыт итэ дуо диэн иһин аччахай билэһэллэр этэ уолаттар кэлэллэр этэ уонна манна биир анекдот баар бу Данил Николаевич ону наар ханыыр манна столбойга арай күнүс эбиэккэ түһэбит ону эдэрчи уолаттары көрдөхпүтүнэ оло биле биле бултаһабыт булчут хараҕынан көрөбүт ону биэчэрбит бу кэлэр холобура уже кыргыттарбыт толорулар уолаттарбыт адьас аҕыйахтар ону субботниктар индиан тыллар бааллар да ыксал буоллаҕына оло манна бырааттары кинилэри олох кытаатын баран олорсун хотя бы просто для общения диэбит курдук көрдөһөөннөөх им буолар этэ ону арай бидде түстүм ону үс уол шөй бааты кэсэтэ-кэсэтэ остолобуйга биэттии олороллор эбит. Ону була мин биир миэстэлэри илдьиҥ балаадьы тиийэн олордум. Ону шөбэ гречкалаах котлет сии олороллор. Ону тэбин уолаттар ийэ кэргэннээххит то гин диэн ыйытабын. Ону уолаттарым просто улахан бахарахтарынан көрөллөр наһаа соһуйдулар, дьиибэргээтилэр. Ай была ону тер булан биһи наһаа үчүгэй биэчэр тэрийэбит. Барыта эдэр специалистергэ аналлаах бар иһи курдук уолаттар кыргыттар мусталлар кэлэн сынньаныаххытын сөп. Тугу үлэлиигитий? Игин диибин ону то уолаттарым олох били уу олорооччу олох төттөрү таһара сыһыар дылы соһуттан моменнара эмиэ бааллар этэ диэбит курдук сөп. Онон эдэр хаас хаһыаттан биллэн турар билин дааны биһи саха журналистикатын хайдыытыгар үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онон биһи тапталлаах эдэр хаас хаһыаппыт биһиэхэҕэ тус олохпутугар, киһи быһыытынан сайдыыбытыгар, уонна упсанан Барыбыт даҕаны үлэлээн ааспыт дьоҥҥо үрдээх үчүгэй суолу-ииһи арыйан, оннотон биэрбитэ диэтэхпинэ, арааһата бука бара олорооччу ыалдьыт олорор ыалдьыттар бары даҕаны сөбүлэһэргит буолуо дии саныыбыт. Онон эдэр ааспыт салгыы даҕаны билиҥҥи олох хаамыытынан ити курдук үүнэ, сайда, ааҕааччыта элбии турарыгар баҕарабын. Катя, махтал, Катя, махтал. Итиннэ буллана каттык эбиитиэхпин баарабын туох диэн бу эдэр саас хаһыатынаар көр-күлүү оонньуу көр курдук саныыллар. Ол гынан баран ити Бүлүү эҥэрдэринэн сылдьыыбытыгар самолетунан көтөн тиийэн баран тугунан устан кэлбит теплоходунан устан кэлбиппит. Онтон Уус Алдаҥҥа уонна ити Тааттаҕа аҕардас Тааттаҕа 11 доктор наук уонна кандидат наук уонна академиктар таханнар бу сахалар билиигэ тардыстахпытына биһи саха ыччатын билиигэ тардыстахпытына үчүгэй буолуо диэн төгүрүк остуол тэрийбиппит. Онон буоллаҕына саха үөрэххэ тардыһыытыгар особенно национальнай концепцияны оччотоох кэмҥэ тылбыт өспүт мөлтөх этэ. Ити Альберт сөпкө эттэ автобуска да сүгүн саҕардыбаттар саҕарда. Саха тылын сайыннарыыга эдэр саас хаһыат оруолу улахан этэ. Оннук. Сөп, махтал Иван Петрович. Бүгүн эдэр саас үбүлүөйүнэн эҕэрдэлии кэллэ, эдэр саас доҕоро, эдэр сааһа үгүстүк өйөөбүт. Егор Толбонов, дьэрэ, музыкальнай эҕэрдэҕин. Чэрэ үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, эдэр ааспыт доҕотторо уонна биһи кэрэчээн сибэкки оҕолорбут. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн эдэр саас хаһыппыт 30 сылынан төрөөбүт сыл итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Уонна бу эһигини барыгытын мин көрө олороммун олус үөрэбин. Уонна эһиэхэ эһиэхэ эрэ анаан эдэрдии эрчимнээх буолун диэн тураммын аныаҕа миэхэ диэрэбин бэлэх уунарбын көҥүллээ. Бардый! Ырыабар хоһуйа сатаппын эйигин, элбэх да күннэрбин, күннэрбин бараатын. Ол гынан чопчу диэн бу тылтан чугаһын, ураты тэҥнээҕи мин кыайан булбатым. Арайын эйиэхэ тэҥнэһиэх үрүкүн, сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыата, устаҥҥыннааҕыллык сэгэйэр хаҥаргар, олуга сиибэттии чэчиини тыллара. Чуумутук да туттар бэйэккэм билигин, утуйарга уубун уһуннук букатын, күн аайы кистэммин сэрэнэн соҕустук, эн атын хатылаан өрүтэ тыынабын. Арайын эйиэхэ тэҥнэһиэх күн, сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыата, устаҥҥыннааҕыллык сэгэйэр хаамаргар, олуга сиибэттии чэчири тыллара. Тапталбар билинэн кытарчы буһаммын, Ириттим хоруттум олуһун доҕоттор, Хомойум да иһин күн буолан хаалбыта, Айым уйул кэннэ үһүтүн абатын. Арайын эйиэхэ тэҥнэһиэх үрүҥ сайыҥҥы далбарга күөрэгэй ырыата, устаҥҥыннааҕыллык сэгэйэр хаамаргар, олуга сиибэттии чэчири тыллара. Арайын Махтал, махтал, махтал. Наш үөрі иттибит. Мин икки тыһыынча киһилаахха сахайра хаһыакка кэлэрбэр эдэр хас олох олох туспа отделлар буоллаҕа дии. Ону Александр бар, Катерина бар, Саяна бааллар этэ дии. Өссө кимнээх бааллар этэ? Аха, өссө хас тыгыс баар этэ. Ону буоллаҕына наһаам сыырабын. Аха, наһаам сыырабын бу эдэр саас күннэри дии дии эдэр саастар дьэ шоу бөҕө онно манна бараллар кэлэллэр. Мин буоллаҕына сразу экономика уонна транспорт отделгар үлэлии киирбитим. Наар дыбыттан тахсыаппын, наар дыбы один мунньааҕы олорор. Наһаам сыырабын. Дьоно буоллаҕына 2004-кэ 2005-кэ ду тоҕо кыргыттар хуохтар. Катя хуох, оннук эбит, э? Кыргыттар хуохтар, онон Данил Николаевич миигин ыкта. Бассаҕан да Аммаҕа диэн, э? Она Саргы Даниловалыын барыстыбыт. Оччолорго ким бар? Федоров этот Петя бар, э? Бу Александр эмиэ онно хуоҕа бити. Тоҕо эрэ хуоҕа бити. Онно чэ тоҕо эрэ биһиги чэ били отборданан диэбит курдук эдэр хаас күннэригэр Аммаҕа наһаа үчүгэйдик сылдьыыппын өйдүүбүн. Дьэ Аммаҕа сылдьыыппыт. Аха икки да үс түкүн сылдьыыппын. Онно били Слепцов Коля игин баар этэ фотограф, Константин Пеникин игин диэн ырыаһыт уонна шахматист уол илдьэ барар дьиэппит дии. Аха, онно Бөтүҥҥэ хомуппутун өйдүүбүт, аха. Аха. Га, хо кини буолбатах атын этэ. Атын этэ, өйдөөбөппүн билигин ырааттаҕа дибэт да. Аха. Онон дьэ бу эдэр хаас күннэригэр сылдьан бараммын наһаа үөрбүтүм, наһаа астыммытым, наһаа да уопсайынан тэрээһиннээхтик ыыталлар эбит диэн уонна наһаа элбэх дьону нууччалыы эттэххэ фанаттар олох наһаа элбэх киһи кэлэр эбит э ону спортивнай тоҕо эрэ күрэхтэһии игин буолбутун өйдүүбүн э чэ Данил Николаевич эн редактордыыр кэмҥэр патриотическай иитиигэ болҕомтону уурбуккут дии аха ону кылгастык кэпсиириҥ буолла. Оттон мин эдэр саас хаһыакка 2002 сылтан редакторынан эбиппин 5 сыл үлэлээбиппин дии. Оччолорго Хардана Васнаева, Вера Макарова, Саяна Львова, Ангелина Васильева, Катя Бестинова уонна Геннадий Бечеряков, Евдокия Тарасовна Тарасова наборщицанан үлэлээбиппит. Ону ити Тарасов Сашаны Ил Түмэн хаһыаттан кучуйан аҕалбыппыт. Бүбээкин Пуроняны Ил Түмэн хаһыаттан көчүйэн аҕалбыппыт. Иккиэн кэнники Хаҕа сирэ хаһыат кылаабынай редактордара буолбуттара. Платонов Русланы Уйбаан Бөтүрүөбүстэн Орто дойду хаһыаттан уоран ылбыппыт. Онтубут кэнники Ил Түмэн депутата буолбута. Онон мин олох ити мин уолаттарым диэн мин киэн тутта ааттыыбын олох. Онон Оччолорго ыччаты патриотическай иитиигэ анаммыт оттон тэрээһиннэр ити Уйбаан Бөтүрүөбүстээх аҕаттан хаһыат уже олохсуйбут үгэстэрдээх, традициялаах, рубрикалаах буолла. Дьон мин бэлэмҥэ кэлэн лап гына олорбут киһи ону халгыр эрэ буоллахпыт дии. Онон онно ол халлаатта суруктара диэн рубрика постоянно үлэлиир этэ. Оннуттан били армияҕа сылдьан, полигон ыраастыы сылдьан миинэ дэлбитэ тэбэн атаҕа диитэ хуа хаалбыт Станислав Луковцев, ээ Луковцев Устинов диэн уолга көмө акцията оҥоруҥ диэн Наталья Ивановна хородахтаабыта, кылаабынай редактор. Ону сүүрэн-көтөн Саха театрыгар улахан кэнсиэр ыыппыппыт. Онно хайаабытым эдэр саас хаһыат оччолорго интернет улаханнык тарҕана илик ити Коля Андросова эппитин курдук оччотооҕу ырыаһыттар дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэллэригэр эдэр саас хаһыат улахан көмөлөөх буолан артыыстартан көрдөстүҥ даҕаны олох үөрүүнэн кэлэллэр этэ онно холобура ол Саха театрыгар бириэмэби кылгас буолан хоро-хорохторун чыысхалаары гыммыппыт Владимир Индигирскэй иин диэбит курдук дьоннор кыыра-кыыралар биһигини тоҕоҥурбатыгыт дии кыыра-кыыра кэлэннэр арааһа биһи хасыат да уонтан киэһэ уоҥҥа диэри концерт ыыппыппыт буоллар толору ырыа-тойук буолуох курдук этэ. Артыыстар олох сүрдээн кэлбиттэр инньэ гынан Станислав Устиновка улаханнык көмө оҥорбуппут, онтукабыт билигин мин ол Станислав Устинов дьылҕатын билиэхпин наһаа баҕарабын. Билигин билсибэккит буоллаҕа дьылы. Ону эдэр саас хаһыат туох сайт хыддатара буоллар наһаа үөрүөм этэ. Сөп. Оннуттан оччолорго Кыайыы алтуон сыла. Инньэ гынан дьэ Кыайыы алтуон сылыгар диэн анаан. рубрикалар бааллар этэ. Ыччаты патриотический иитиигэ уонна Улуу Кыайыы ырыалара диэн рубриканы үлэппиппит. Ардана Баснаевалыын онно ити Расул Гамзатов аатырбыт Хуруйалар диэн ырыаларын ырыатын хайдах хоһоонун суруйбутун, хайдах ырыа айыллыбытын игин онно Хардана үчүгэйдик үчүгэй бааты кырдаппыта. Оччотооҕуга интернет киэҥник тэнийэ илик буолан арааһа ити ырыа хайдах айыллыбыт, хайаабыт историятын саха дьонугар арааһа биһиги амманныгынан тиэртэхпит буолуо дии саныыбын. Онтон онтон салгыы тон Аҕа дойду сэриитин кэмигэр айыллыбыт «В землянке», «Темная ночь», «Катюша», «Давай закурим», «Священная война», «Смуглянка» игин диэн ырыалар хайдах айыллыбыт историяларын туспа оннук хоруйталаан таһаардаахпыт сүрдээх интэриэһинэй этэ. Сөп. Онтон дьэ эдэр саас 15 сыллаах үбүлүөйүн тэрийэн ыыттыбыт. Оччолорго биһиги кадрдары бэлэмниир департамены кытары ыкса үлэлэһэр этибит Артем Пантелеймонович Слепцову кытары. Уонна ол департамеҥҥа бэйэбит киһибит Альберт Уоһул этэ да, уоһул этэ. 15 Уон этэ, 15 этэ. Уон, уон этэ да. Оччолорго Альберт департамент үлэһит этэ. Инньэ эмиэ олох бэйэбит киһи буолла дии. Көмө бөҕө онон олох Хака театрыгар ньиргиэрдээхтик үчүгэй баатык тэрээһини пуппут ону билигин ити Клим Эверстов эҕэрдэлээбитин көрөн бара санаатым. Федоров? Э, Федоров. Ол Климинэн салайтарыныы пуппут, ол киэһээни онно буоллаҕына, ол оччолорго эдэр саас аптарытыгата сүрдээх спонсордар игин сүрдээн көмөлөһөллөр ювелирнай фирмалар бриллианнаах көмүс ытарҕанан бириис биэртэлииллэр игин этэ. Уонна Хикары турфирма Кытайга баран кэлэр путевканы оонньоттубут. Онно буоллаҕына залга олорор дьоҥҥо били киирии билиэтинэн лотерея курдук. Ону ол оҕонон маннык нүөмэр талларбыппыт 13 13 этээти талла маҥнай. Онтон буоллаҕына миэстэтин талбыта эмиэ 13 миэстэ төбөстө. 13 эрээт 13 миэстэ. Ону Килим Федоров сибээт сибээт дии залга кириэ соҕуста. Онтон аны ол ылыахтаах кыыспытын хыанаҕа ыҥыран таһааран баран Килим ыйытар эн эдэр сааска хаамай сөбүлээн ааҕар рубрикан тугуй диэбитигэр хараҥа хос диэбитигэр киһибит бэлээмэ кэннинэн чинэриҥнээтэ уонна сибээт сибээт сибээт. Оннук гынан оттон о ти хараҥа хос рубрика наһаа табыллыбыт олох үчүгэй рубриката миэхэ хаста киһиппитэ тиһиги хараҥа хос диэн рубрикаҕын ааҕаары мин оҕом хахалыы аахпат хахалыы билбэт оҕо хахалыы ааҕар хахалыы билэр буолла диэбитэ онон ити рубрика сүрдээх үчүгэй түмүктэри таһаарбыт рубрика онон олох ити мистиканы улаханнык сөбүлүүр Уйбаан Бөтүрүөбүс улахан махтал. Онон биир саамай үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт тэрээһиммитинэн ити народнай суруйааччы Далан төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан эдэр саас дьикти хаас диэн тэрээһини ыыппыппыт. Онно буоллаҕына Далан үбүлүөйүн хайдах сырдатыахха сөбө, бэлиэтиэххэ сөбө эбитэ буолла дии саныы сылдьаммын эдэр саас дьикти хаас диэн тэрээһини ыытыахха сөбө эбит диэн оҕолорго эппиппэр оттон оччолооҕуга били Алексей Павлова этэринии бары эдэрбит, кырыһыбайбыт, почти бааһынайбыт онон начаас хайаамыт тэрээһини ыҥыран ол Далан салайбыт кылааһын оҕолорун ыҥыраммыт уонна ол дьикти хаас сэһэн прототиптара буолбут дьоннору ыҥыраммыт наһаа үчүгэй тэрээһини ыыппыппытын өйдүүбүн. Оннуттан Хака сирэ хаһыат кылаабынай редактора Наталья Харлампьева биһиэхэ эһиги эдэр ыччат олоххо суолун буларыгар көмөлөһүөхтээххит диэн хоругу туруорар этэ. Онуттан ол хоругу төһө кыалларынан толоро сатаабыппыт. Онтон ити хоругу мин кэннибиттэн аны биир хаамай хомойорум диэн ити мин ол уолаттары үлэҕэ ыла сатыыр этим. Редактор бэйэм хаһааҥҥа диэри эдэр хаас редакторы буола олоруохпунуй диэммин. Онтукабын атын отделларга ылан баран иһэллэр. Тараса Сашабын быдьаатылар, Бүбээһин Пуроневын быдьаатылар, мин Уйбаан Уйбааныбыска киирэ-киирэ кыырабын, бу хаһааҥҥа диэри миигин эдэр сааска олордорун, уу уолаттарбын тоҕо ылаҕытый миигин атын отделга көһөрүҥ диэммин. Онтон дьэ туруорсан-туруорсан Бибякин Фрония эдэр саас редактора буолла уонна дьэти Наталья Ивановна туруорар хоругун ыччаты олоххо суолун буларыгар көмөлүһүөхтээх диэн хоругу олох чаҕылхайдык олорон уонна киэҥ далааһыннаахтык тэрээһиннэри ыытан сып игин диэн тэрээһиннэри ыытан ыла от суу игин диэн ыытан сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Усена мин эдэр сааска үлэлээбит 5 сылым олохпор уонна тус бэйэбэр даҕаны наһаа үтүө өйдөбүллэри уонна ону кытары үлэлииргэ араас үлэ үөрүйэхтэригэр сүрдээх элбэҕи биэрбитэ. Онутон хаһыаты олох летопиһа дииллэр дии. Онон буоллаҕына бу эдэр саас хаһыат хака ыччата сүүрбэһис 121 үйэлэр кирбиилэригэр тугудан тыынан хайдах үлэлээн хамсаан үөрэнэн айан тутан кэлбитин көрдөрөр сүрдээх үчүгэй летопись буолар ити олох үйэлэргэ хаалар үчүгэй летопись диэн. Данил Николаевич улахан суруйааччы уонна норуотун суруйааччы буолуо диэммин эрэнэ саныыбын. Олус улахан буоллар ханнык диэммин алгыахпын баҕарабын. Үтүө тылларгар махтал. Ити Саха сирэ хаһыат бэйэтин пункциятын толорбута диэҥҥэ эн үчүгэй баҕайытык интервью биэрбит этин. Онно мин сөбүлэһэбин. Бэйэтин тугун толорбута уонна буоллаҕына бу нэһилиэк главата буола сылдьар, норуокка баран үлэлии сылдьаллар. Руслан депутат буола сылдьар. Русланы ити кыратык сыыстын. Русланы мин саха сириттэн эдэр сааспын уорбутум. Наоборот, мантан орто дойдуга барбыта Руслан. Мин уорбутум. Хамнаан, онно хамнаан наһаа дүгэ дойбаан киэнэ. Биһини ари кыра да. Дайын Николаевич баһалса көрүдьэстээх түгэнне кэпсээри. Туомит көрүдьэс баар деді. Баара бөҕө буолар. Эдэр саас үлэлиир диэн оттон араас көрүдьүөс баар буолааччы ити хаһыаты таһаарарбыт Эми тугу да миим. Сорунньуга тиийбитин кэннэ бэйэтин сөбүлээбит. Ити туохха эдэр аас күннэригэр айанныырбытыгар баран иһэммит оҕолорбутун ыал оҥорор этибит. Биэрэ Макарованы кытары Олег Николаевы холбоон хаскаҕа түһэрэн иҥиннээн пригородчитыны оҥорон иҥиннээн үөн бөҕөнү үөннэнэбит. Уйбан бу прямая трансляция буотурар Уйбан. Туохтааны сүрдээх баран иһэммит туохпут суоппардарбыт ааратан төнүөх буолан бараннар бассан бараннар оо дьэ төннөн иһэннэр этэллэр оо дьэ арааһа чымыдааммыт диэбит таҥа турар булу кэргэтэбит кэтэһэ адааммын тохтууллары бул дииллэр этэ ону үөрэн көтөн кырдьык даҕаны саха норуотун үөрдэн көтүтэн сылдьыппыт. Итинник ити бэйэбитин айанныыр дьоммут көннөрү дьаабэлэһэр буоллахпыт дии. Онно кэтэ холобура биһи уонна коллективынан тутуспутунан киинэҕэ барар этибит дии били. Титаник игин буолбутугар онно бары дьэ коллективынан үлэбитигэр баар буолуохтаахпыт. Биэс онно барар. Онно эдэр сааска үлэлии сылдьан бу кыргыттары кытары ол алтыһан хороҕор кабинеппытыгар аһааччыбыт. Онно олороммут аһыы ону-маны кэпсэтэбит. Биирдэ ол ол кэпсэтииттэ сылтаах мин кийиит аҕата диэн кэпсээн суруйан кэспитим. Онтугабын буоллаҕына Хотугу Улус Чолбон сурунаал редактора ону суруйан кэбиһэн олох чаас аҥарына суруйбутум ол кэпсээни. Суруйан кэбиһэн баран эй эдэр сааска тутаан кэбиспиппит онтон хасыҥҥытыгар Бүөтүр Бокумов Чолбон сурунаал кылааны редактора Кириллиһэнэн түһэн иһэн олох. Дьэ, Данил олус үчүгэй кэпсээни суруйбуккун диэн илии тутуспут. Ол бу бу Катялаах ати Хардааналаах маннык кэпсэтэллэрин истэ олорон онто суруйбутум мунна. Алгыстаах олох аартыгынан диэн тэрээһини ыытарбытыгар ити Катя остолуойга киирэн уолаттартан кэргэннээх тур диэн кэтилиэккэ харыара сыһа-сыһа ыытар тэрээһиммитин хайааммын алгыстаах олох аартыгынан диэн кэпсээн суруйбутум. Ол кэпсээни аахтаххытына хорох дьону хаҥаларыттан иҥэлэриттэн билиэххит чэ кыаххын көрдөр эрэ диэн Ким этээччи Катя Бестидева уонна олох имигэс үҥкүүһүт хайалара этэй Александр Тарасов. Онно көрдөххүтүнэ, маны аахтаххытына кимнээх буолаллара биллэр. Ити хараҥа хос диэн рубриканы тоҕо арыйбыппыный диэ экологическай көмүскэл буоллун диэн. Тоҕо дигин дьоннор төрөөбүт өйдөрө мээнэ бөҕү сыһы тоҕоллор Онно ыһытыыллар, хаһытыыллар диэн, аһыыллар-сииллэр диэн. Ол иһин ити хараҥа хоссон рубрика арыйбытым. Адьака табыллыбыт рубрика ити кут-сүр диэн оччотооҕу даже тугу баһыйар. Аны буоллаҕына эретика диэни арыйаары гынным. Ону буоллаҕына эретика диэни арыйаары гыммытым буоллаҕына бастакы ньүөбэтин саҕалыырым сүрэбэт эбит диэммин Канадаҕа сылдьаммын токуйдаан үһүс нүөмэргэ киллэриэм диэммин былааннаабытым. Ону үһүс нүөмэргэ киирбиппэр эретикэ разборот таһаардыбыт. Онно буоллаҕына Барымыын Коляттан, Японияттан ити туохтары ксерокопияҕа түһэттэрэн аҕалбытым. Баран түһэрэн ылбытым. Онно буоллаҕына оччотооҕу кэмҥэ ол билигин курдук тугун онон электроника гинде суох. Ол гынан баран ону Японияттан аҕаларгар ол элитикэни аҕаллын диэннэр ыстырааптаныаххын сөп, тутуллуоххун сөп. Оннигинэн балан кини хана кистээн аҕалбыт дэ. Ону буллаҕына итирдик араас ньыманы барытын туттаммыт, үлэлээммит, хасааммыт оҥорбуппутуттан наһаа үөрэбин. Сөп, махтанабыт Иван Петрович. Прокопий Петрович биһи биир отделга үлэлээппити, онтон эдэр сааска главный редакторынан барбыта. Прокопий Петрович, эн тылаҥ этиэҥ иннинэ билигин манна биир видеону көрүөххэ эрэ. Онтон тақааллааҕа видео. Өссө биир видеону холбун дьэрэ. Эдэрдии эстибэт эрчимнээх, элэккэй, эйэҕэс эйгэлээх Эдэр саас хаһыат редакциятыгар клавиатура тыаһа лап-лаһархас, ол ахсын компьютерга тыл-өс сааһыланан, этии субуллан иһэр. Эдэр саас хаһыат сытыы бөрөлөөх суруналыыс кыргыттара кэрэ-бэлиэ түгэннээх, 20 төгүрүк сыллаах саҥа сылга хаһыат бастакы нүөмэрин бэлэмнээн үлэ түбүк үгэнигэр сылдьаллар. Ыччат олоҕун, үлэтин-хамнаһын тугунан тыынан олорорун ааҕааччыга тиэрдэр айымньылаах үлэһиттэр алтыалар. Кинилэртэн Ангелина Васильева өссө эдэр саас аан бастакы нүөмэрин тус бэйэтинэн бэлэмнэспит, этэргэ дылы, эдьиийдээтэр эдьиийдэрэ. Онтон оччолорго 14 сыллааҕыта айар-суруйар баҕалаах үс дьүөгэлии кыргыттар тутуспутунан Эдэр саас хаһыат редакциятын аан маҥнай арыйбыттара. Ол хаҕана бу Эдэр саас хаһыат күннэрэ диэн ыытыллаллар этэ улуустарга. Бүтүн самолету сакаастаан, элбэх эстрада ырыаһыттарын илдьэ баран, түөрт улууһунан кэрий сылдьан күннэр буолаллар да улахан бырааһынньык курдук буолар да. Ол онно бу хайдах интервью ыларга, дьону кытта алтыһарга, хайдах тэрээһин ыытарга бу ол онно улахан оскуола буолбута. Дьэ онон ааспыт кэми эргитэн көрдөххө, өссө 1992 сыллаахха ыччакка аналлаах ыллык балаһа тахсыбыта. Онтон нөҥүө сыл саха эрчимнээх ыччата аҕыс балаһалаах эдэр саас сыһыарыы бастакы нүөмэрин туппута. Редакторынан Иван Ушницкай үлэлээбитэ. Күн бүгүн эдэр саас сыһыарыы туһунан сурутуулаах бэчээт бородууксуйатын быһыытынан киэҥ ааҕааччыны кэрэхсэтэр. Ол эбэтэр ыччат кыайыыта, ситиһиитэ, дьаныардаах үөрэҕэ, үлэтэ, итиэннэ кыһалҕата, проблемата хаһыат хас биирдии нүөмэригэр таарыллар. Онуоха урукку да дьылларга курдук редакция эрэллээх доҕотторунан студент аймах буолар. Көннөрү ааҕааччы да суругунан санаатын үллэстэр, хаһыат ис хоһоонун байытыһар. Биһиги саамай сүрүн сылбыт диэн республикаҕа олорор ыччаты, ыччакка туһалаах буолуу, киниэхэ киниэхэ үтүө үтүө өй угуу, өй угуу диэн маадьылҕаҕа. Ону би өй угуохтаахпыт эдэрдэргэ. Ону хайдах угабыт диэн хаһыаты дьон ааҕар буоллаҕына, ыччат ааҕар буоллаҕына эрэ хаһыат хаһыат суруйар материаллар кинигэ тиийэллэр. Ол иһин биһи хаһыаппытын тупсарар, хаһыаппытын аныгылыы дизайнныыр, хаһыаппытыгар саамай интэриэһинэйдик суруйар. Блин, материалы суруйууга сүрдээх атын ирдэбиллэр турар буоллар. Сылтан сыл редакция хас да сонун бырайыагы тобулан олоххо киллэрэр Саха ыччата промышленноска, от шоу, медиафорум бу бырайыактар көдьүүстээхтэрин күн-дьыл көрдөрдө. Аҥардас саха ыччатын промышленноска тардар бырайыак иһинэн 200-тэн тахса ыччат ааста. Кулун тутарга Саха ыччатын промышленноска диэн экспедициябыт ахсыс төгүлүн ыытыллыаҕа. Эмиэ Ленскэй, Мирнэй оройуоннарынан дьаммыт саха оҕолорун нефть-газ, нефть-газ, алмаас, эйгэлэрин көрдөрүөхпүт. Онно ол оҕолорбут эмиэ урукку сылларга курдук үрдүк үрдүк орто үөрэх кыһалара киэнэр үөрниэхтэрэ. 20 сыл дьоһун дааталаах үүммүт сылга эдэр саастар былааннара баһырхай, толкуйдара киэҥ. Туох ханнык иннинэ хаһыат геройдарын сиһилии кэпсиир Эдэр саас 20 сыла диэн кинигэни бэчээттэтэн таһаарыахтара. Дьэ ити курдук Саха сирэ хаһыат эриэккэ сыһыарыыта эдэр саас күөгэйэр күнүгэр сылдьар 20 саастаах эдэр киһи кэриэтэ эрэллээхтик иннин диэки хардыылыыр. Екатерина Морсова, Николай Небудов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Прокопий Петрович дьэ кинигэбит тахсыбыта дуо? Махтал еще видеоны көрдүм, уркубун ханаатым. Оннотон бу бэйэбин бу тыл тиме халыы балха бу үнүр Элдар эрбитен наһаа үөрдүм. Эдэр саас кайыппыт кэскиллээх эбиттен, еще бай оҕолор бааллар эбиттен Элдар хаҥатын этэ олох уу хахалы билиҥҥи ычакка ити үрдээх ити эриэккэс көстүү буолар. Бу хахалы сүрдээх арар оҕолор. Онно үрдээх били досуорнаахтык уонна этикатын тутуһан үчүгэй баатык кэпсэтэр уол эбиттин сөбүлээбитим. Онон оннуктан бу ону бу бүгүн ыҥырбытыгар махтанабын. Саха сирэхэ бүгүҥҥү халтатын Александр Иннокентьевиһи уонна Анивера Андреевнаны онотон манна билигин бу бүгүн лидер дьоммутун кэбитин Ангелиналааҕы үрдээх үөрдүм. Олох бу эдэр саас хаһыат араас эйгэҕэ араас кэмнэргэ 30 сыл диэн хин уһун эбэтта. Хин 30 сыл сата үллээбит журналистар бары мустан олорбут эбиппит. Хааммыта бу аксакалбыт Уйбан Петрович Уһунскай бар, легендарный журналист, бары киниэхэтэн тэннэһэр хуруктааттык үллээбиппит. Бары бэйэбит кэммитигэр. Онтон бу этигылы Наталья Ивановна этэринии бу кимиханан хуруйбут диэкэлы бу бу бүгүҥҥү бу кэпсэтиини бие бары билэбит бата. Бу бу бүгүн бие бу эдэр дьоҥҥо анаан кэпсиибит бу Элдар табаарыстарыгар, соратниктарыгар, оннотон бу бүгүн маны кэлбит эдэр оҕолорго оҕолор кэлбикитэр махтал инник бу эдэр хаас диэн баар эдэр хаас диэн тугун истиҥ көрүҥ ону мин наһаа үөрдүм бу ыччаттары ыччаттары муспуккутугар бу эми тэрээһин биир туоллаа ди көрүҥэ буоллаа ди манантан Сон бу эдэр хааччан туспа олох дойду дьаһаныбын, аны бу манна олорор дьоннор бары онно киирэн бары тагаллыһаамай дууһабытын ууран бары үллээппит, хамсаабыппыт, үрдээх үчүгэй этэ, ону олох киһи тагаллы долгуйдаах долгуйабын. Билигин Амма улууһун эмис Амма улууһун эмис нэһилиэгин баһылыгабын. Билигин бу манна эдэр хаас хаһыакка корреспонденынан киирэн баран туох баар үктэллэр үктээммин Онтон үллээбитим Саха сирэ хаһыакка, онтон главный редакторынан тиийэ үллээбитим. Ону бу билигин үрдээн бу дьоммун көрөн, эһигини көрөн ахтан үөрэн аҕай олоробун. Остолох остолох коллегаларым. То мин бэйэбин бу этэр буоллахха ити эдэр хаһыакка хаама уһунну үллээбит мин эбит, хэтте үллээбит, хэтте халайбыт эппин, эдэр саас хаһыаты киринче 10 киринче 10 киринче хэттэҕэ хаалаан бараммын киринче 13-кэ көспүтүм. Ол иһин Аһам уһуну мүллээбит аа. Ол иһин түһдэх. Самый тон улахан проект ото сахаччатын промышленность. Аа, проектыга проектыга сыя сыя хамсаан иһэбин. Буйтун түминтэн эмиэ бары датада курдук Иван Унскай холунан бабыт эппин. Ара олох саҥалыы, аҕастык, хорсуннук үллэхтээхпит диэн. Онну миэхэ он тукуй барата. Онтон бу биһиги кэммит бу үллээбит кэммит бу Александр, Ангелина, Ангелина, бу Ульяна, иккин да Ульяна батта, Захарова Ульяна, Евсеева Ульяна, онутан Самсон Надялаах. Осон бары биһи биһи бу интернет киирэн кумаҕа хаһыаты үтэйэн эрэр, үтэйэн саҕалаан эрэр кэмэ, били маннык этигэл ырыынагы быдьаан эрэр кэмигэр биһи үллээбит эбиппит. Хоро бурут Данил Николаевичтаах, Иван Петровичтаах кэмигэр урут интернет суох кэмигэр более били кумаахыт кытаанахтык үктэн турар кэмигэр үлэлээп буолтана биһи кэммит устуга ол эбит диэн уже киһи аайы барыта мобильный телефоннаах киһи барыта mail.ru диэн почтаны арыйан иҥиннээн олох туохтан дьаҕардык интернеттер хоруну көрөбүт рамблеры ааҕабыт инди дьоннор очолорго ханнык киирбиттэрэ ол биһи кэмҥэ дьэ олох хаһыакка эргитэр курдук дьоно кэтэр курдук үллээн халааппыт. Сонно бу проекта киирэр булаха бу кырдьык эдэр хас хаһыат хэтте үс бу Уйбаан тугу ыыппыта урут это саас сүүс шоу диэн ыыппыта. Мин урут тоҕон сылларга оҕо сылдьаммын бу Уйбааннаах, бу Ангелиналаах, Вера Макаровалаах, Бестинова Катялаах хуруйбут хуруйуларын дуһа кыланыытын, ити эротиканы олох ааҕан улааппыт оҕо буолабын. Үрдээх олох таттаран туран таптаан ааҕар ол иһин хаддар ол өйбөр өйбөр олораабыт да онно биир хаддар дьылҕам оҥоһуутунан бэйэм редактор буолан баран хас эрэ сыл буолан баран редактор буолан хааллым онно дьэ уһуолунан бараммын эдэр ааскайыт сүүс шоутун оһойду ыыппыттар просто таахпын мен ону. Сүүс дьон суон суон чүөчэни суон чүөчэни булбуттар. Сүүс хампаанскай иһэрдибиттэр. Били хампаан иһэр дьон бобуллар ба дии. Сүүс сампаан туора гыммыттар. Дьоннук ол иһин орон мен аны аахтым этэ. Аан көрдүм. Ону мин лүдьэх тоҕона 692 нөмөр таққан эрэр эбит. Ону хайда бу аҕыс нөмөрүнэн хэттүү шоу таххар эбит диэн буолла. Ону кеми билиҥҥи биллэр режиссер оччолорго хааллаан эрэ Сергей Потапов, Сергей Потаповка тахсаммын тиэн биолог сэрэ харах тиэн бисен эрдибит. Дорооболорум мин Прокопий Бубакин диэммин эраспын баһалса миэхэ режиссердугун диэтим. Када режиссердан бу дилер. Осан эрас кай түдах тугу өйдүгө апердыда. Оны дьон хөбүлэр этэ. Онтон отто кочолорго босхо дьон хоҕото. Ойдар. Ким да босхо лээбэт этэ. Мин кэммэр ким да босхоллаабат этэ, биддere биддere босхоллаабат этэ. Биддere режиссер босхоллаабат. Оны каччыга кэпсэтэммит. Та биһиэхэ каччы жонно баа буолбута. Урут эһи кэмҥитэ каччы хоқ эмэдэ буолла. Виктор Ноговицын аҕана билин кэлин Георгий Сергеевич кугута баҕана уже каччы уже каччалан киирэн барбыппыт. Онно батын каччынан этигэл хабыта урам шөй баатык оһойдаах шоуну телебиппит. Манна саха сирдэрэ бары көмөлөһөннөр дачы Онно эдэр хаскабыт 15 сылын ыыппыппыт. Онтон дьону наһаа шоунан барымыханы туор туһалааҕын оҥорукка диэн толку киирбитэ. Бу Александр, бу Ангелина им буламмыт на кэпсэтэр этибит. Евсеева Уля буламмыт. Ону давайтан Эрхан диэн табарспыт диэн кэллэр ыһыт. Ону давайтан ырыһыттары такан ототуохха диэн буолла. Онтон оннук хаалынан от шоу диэн проект үөскээбитэ. Дьону сэргэни ыччаты тыа сиригэр эргитэр, тыа илиинэн үлэни үөрэтэр диэн. Оннук от шоуну ыппыппыт, бастаан мин дойдубар Аммаҕа эмискэ ыппыппыт. Быйыл, кстати, 15 сыл ааһан хаалла кыайан ыыппатыбыт. Онтон ону ыытыахпын эбэтэ дьаһаныбын. Быыбар иһин буола диэн манна манна катыга быһайын адата жииппит ону манна дьон манна дьону билэллэр. Ону онто кайын ыппатыбыт огомонтон онтон халгы Амманан Хаҥалаһынан онтон тахады ыппыппыт дьэ. Онто кэлин бу хаҥа хаҥа кэлбит салайааччылар сыт өссө улаатыннараннар сахачыттан тыа сирэ диэн ааттаабыттара. Ону хүндээх ону ынах ыһын киирбитэ, төннө күндээх элбэх тэрээһин киирбиттэрэ. Онтон Штыров президент буолбута иккитинчи кыллаахха. Онно дьэ күн тура-тура Штыров удачныйга көтөр, миинэгэ көтөр, онно дьэ алмаас көрөллөр, техника бата сылдьар. Атын мен аны дебет диэбин дэриэбинэҕэ туох туох вообще бары таах сүһүнэн олорбут. Ону хайдах хайда туох биһи бу сахалар туох куһаанахпыт туохпут итэҕэһий. Биһи туох промышленностька бардахпыт тугуй диэн. Алиса иһиттэхпинэ мин ийэм хамнаһа 10 тыһыынча промышленностька үлэлиир хамнаһа 110 тыһыынча. Туох бу диэтэҕим дии. Туох ыараханнаах үлэни ол баран көрүөххэ эрэ диэтим. Ону баран көрдүм, бэйэм баран көрөн кэллим. Онтон дьылҕабыт эмиэ табыллан үчүгэй уолтары да билистибит. Уваров Аян, Павел Ксенофонтов билсэммит, бу билигин эмиэ депутатын лидер. Ол ки билсэммит, кинилэр хаччы береннер дьону сыптан проектын тэрийбит. Сахаччы промышленностька диэн. Оны үрдээх ити ити проекттар Уйбаан бу эдэр хаска саҥалыы тыыны биэрбиттэрэ. Олору урукку бу Уйбааннаах көтөхпүт үрдэллэрин хаҥа састааппын бир хаҥаттан халымтаахпа туол хаҥаны кэллэриэхтээх ону ол онон чэти проекта киэннэр эдэр хаска үрдэҕин хаҥа үктэлгэ таххыбыта хаҥа тыынан тыыммыта диэн мин наһаа үөрэбин онно бу бииргэ кыргыттарбар наһаа махтанабын бу биһиттэн эдэр хаска өрүү олох ыччат оттулбохтаах манна кабинекка олорон хуруйуу буолбакка олох ыччаты тутуһуттаҕына эрэ ыччаты табар диэн ыччат санаатын табар диэн биһи токуйдуур этибит ол диэн бу оччотооҕу бу Ульяна Евсеева бэйэтэ журналист бастакы курс иккис курсатын дии иккис болар Ульяна Евсеева диэн журналист оччолорго олох это олох олох студенческай партияттан студеннары ылар этибит олох кинилэр бадан мииннар олоҕу билэллэр мин оччолорго хүббэ биэстээх гынан баран уже кыдьаабы киһитим мунна хүббэ биэстээх киһини студеннар олох саабы киһи курдук көрөөппөттө пахай да хүббэ хүббэ атлаах киһи диэн оҕонньор диэн буолара ол мин хүббэ атлаах онно уже мен это от трендов трендатан хаалаабы киһи улаам диэн хүббэ атлаах киһи Ону улалаах они были в тренде олох. Ол иһин олох наһаа сүрдүк ыччаты табан хуруйаллар этэ. Мин наһаа кыттабын махтанабын. Олар редакциябытар олорор этибит. Хасы да аҕаска элемаммыт киһи аҕыска, киһи уҥа таххан бар этибит. Олох кэлин мультиварка компьютер туоды мультиварка атластыбыт, онно борщ боранан аһыыбыт, олох балалар этибит бар. Онно кэлин хадда өссө ити бай хос кэмнэртэ. Каччалаах кэмнэртэ оны биһиэхэ каччы бата оттомата каччы бата булар этибит. Каччы өсөҥтөн сиэппэйин бу димсе. Сиэппэ бары каччы ура диңне дим. Та он баран та жаагынан качкатлан калебин дим та. Он та каччы бор дуор аха да. Чон чон хайтын хаварны мала он туга хопуни. Онон наһаа олох дьоллоохпун диим бу эдэр хаһыакка үлэлээппинэн. Оннотон бу эдэр хаһыакка үлэлээн тыгыл олох үлэҕэ үөрэнэн бу билигин хүдэх опытырдаҕым дии. Бу эдэр үлэлээбит дьоннор барытын ыччаты хайнарбыппыт, ону тэҥэ бэйэбит хайдыыппыт. Эдэр үлэлиикки наһаа бэйэтэ туспа хайдар, ынырбах ынырбах олох. More информация олох. Олох этэггэлли олох эргэ киинэ дьииппит, этэггэлли ол хаамай чулуу дьону кытары, хаамай өйдөөх дьону кытары алтыһан, эмиэтин этэггэлли ким кимини дьаҕандан оннук буола булаан дии. Ора бу өйдөөх дьону кытары билсэҕин алтыһаҕын. Онтон халгы кэлин хаһыппыт подписката түһэн барбытыгар аны дворовая экспедиция диэни айбыппыт. Аны таах ылларынан ылларынан таах хааман дьаммыт дьааҥын дьааҥынынан, өймөкөөн өймөкөөнүнэн, кэбээни кэбээнин таах хааман дьаммыт туох парыалларбытын тоҥсуйа-тоҥсуйабыт кири кыртар иннинэн та араһаммынан дьаабампыт элбэх та Дал оһой да ну ну шолоҕо просто шолоҕо Олус таһааралаахты күллээппит диэн. Наһаа күллээппит. Ото мин бу хорин эһинити дьээбэлээн этэбин. Там бу оннотон бу Уйбаан Унскай ахтар болха кини хаҕана үрдээх үчүй олох ырыһыттар хулус буолбуттара биһиэхэҕэ. Ити братыы Толбоновтар, Игорь Егоров, уонна ырыһыттар эрэ буолбакка бу дуобатчыттар, спортсменнар, олох звезда буолбуттар ити кимнээх ити Гаврил Колесовта, инна бары наһаа олох таптаан хүгүрэн аҕаартыбыт, онтон бар кинилэргэ тардыһан дьэртибит. Онтон бу айыы уола наһаа бар таптаан сэр ырыыппыт этэ. Онон чө Дьэнни күндү бигэ үлэ коллегаларым адделибин дьэ бу үтүө мааны күммүтүнэн духобутугар хүрөхпүтэ чугас күммүтүнэн. Бу Альберт Михайлович миин төһөлөөх абыраапкыны Москваҕа тибиппэр олох кинини бэйэтэ департамент лидерками буолан олох эдэр ол ити бата бары да эдэр патриоттар кини мел эдэр патриот олох ынырык батты көмөспүтэ усуйнабыт проблемаламмыттарыгар кини олох бартын баһаартылаабыта хайаабыта осон эдаска эдас ону биле курдук эдас пинжедакана эдас бары йыха көмөлөһөллөр олох потому что школа олох тапталлаах хайыппыт ото сылгынан Прокопий Петрович махтанабыт. Туох ити Прокопий Петрович туох билигин дьоннор киһини кырдьаҕас курдук көрөллөр. Мин буоллаҕына 29 сааспар депутат буолбутум. Саамай бас эдэр депутат этим. Верховный Совет 12 созывыгар Конституцияны саха туох баар символларын барытын ылсыбытым. Онтон онно үлэлии сылдьаммын бу ыччаппыт хаһыата суох буолан хаалара гынна диэн ыксал ити Афанасий Мигалкины уонна Харысхалы кытары ыччат комиссиятыгар үлэлиир этибит. Онно ол олорон сүбэлэһэн бараммын ити тэрийээһиним буолбута. Ону бу күҥҥэ хайдах даҕаны ахтыбакка ааһарбыт табыллыбат. Бу хаһыат оҥоһулларыгар саамай биир улахан, ото биир булуду улахан киһи Василий Васильевич Кириллин буолар. Саха сирэ хаһыат эмиэ төрүттээбит киһи. Аны дьиктитэ диэн баар, 100 сыл анараа өттүгэр Дүпсүн киһитэ Хаҥаластан төрүттээх Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр бастакы хаһыаттары тэрийбитэ. Ону мин эмиэ Дүпсүн уола уонна Хаҥаластан төрүттээх Баһылы Балыс Кириллин уонна Михаил Ефимович Николаев бастакы эмиэ бу үйэ саҥа хаһыаттарын тэрийбиппит. Онон булаҕына символическай уонна хайаан да үйэлээх буолуо диэммин эрэнэбин. Иван Петрович ола бириэмэбит ыган кэллэ билигин манна түөрт чаастан атын тэрээһин буолуохтаах. Онон дьэ төгүрүк остуолбутун түмүктүүрбүтүгэр билигин эдэр саас хаһыаты сыһыарыны сүрүннүүр Айтаана Амосоваҕа уонна Эльдар Садовниковка. Чэрэ Эльдар Садовников бэрт кылгастык. Аха, махтал. Бу эдэр хаас 30 сылынан сааһынан барыгытын өссө төгүл ититигистин эҕэрдэлиибин. Уонна бу чахчы эһиги тылгытыттан өскүтүттэн истэммин, көрөммүн, чахчы даҕаны киһи быһыытынан хатарыллан тахсыбыт сиргит эдэр саас хаһыат буолар диэн бэйэбэр түмүк оҥоһуннум уонна бигэргитинним. Оннуттан эдэр саас бэйэтэ эмиэ бу киһи курдук сайдан, киһи курдук силигилээн үүнэн тахсыбыт диэн оттон бу өйдөөтүм уонна Суруналыыс киһи буоллаҕына олоҕу алмаас таастыы арылыйа көрдөрөр. Баҕар чаҕылхайдык көрдөрүөҕэ, баҕар кырдьыгы этэн били көстүбэт өрүттэрин көрдөрөн эмиэ оннук киһи буолар суруналыыс. Ол үлэтэ буоллаҕа дьэ ол сирдээҕи анала. Ону бу эһигини таһымнаах уһулуччу суруналыыстары истэммин, көрөммүн, үлэлэргитин ааҕаммын ону чахчы өйдүүбүн. Оннуттан бу эдэр саас тохтуон баҕарбаппыт буоллаҕа дии бары салгыы үлэлиэн баҕарабыт уонна ыччат сыстыан баҕарабыт. Бу бу Прокопий эппитин курдук кабинекка олорон дьиҥэр үлэлээһин диэн туох буоллаҕа дии биир оттон түмэр көҕүлүүр диэн дьылҕаны анааран көрүү инникини тобулан көрүү диэн ис хоһоонтон тахсар. Ол иһин бу бу доҕоттор биһиги устудьуоннарбыт кэлэн олороллоро улахан суолталаах. Ол иһин мин оннук баҕалаахпын эдэр хаас инникитин өрө күүрүүлээх өрө күүрүүлээхтик үлэлииригэр махтал эҕэрдэлиибин. Аха. Мин кып-кыратык этиим эрэ көрө, бүгүн отой бу ыалдьыттыы кэлэн баран биһиэхэ саҥата-иҥэтэ суох олорор Зоя Васильевна бар. Баһалыста Зоя Васильевна туран көрдөр, бу эдэр оҕолорго көрдөрөбүн. Кини биһиги үлэбитин машинкаҕа таҥан, бэчээттээн, кэлин компьютерга таҥан, бэчээттээн, кини идэтийбит үлэһит быһыытынан өр сылларга типографияҕа үлэлээбит киһи. Бу хаһыат үлэтигэр кэлэн тыла-өһү көрөн, эдэр ыччаттарга эмиэ сүбэ буолар этэ. Онон баһалыста тыспыт тыһын киниэхэ Биһиги ийэбит чеччүбүт. Маамабыт ийэбит чеччүбүт. Кэрэ уонна түмүкпүтүгэр бу ыччат министерствотиттэн махтал хурук кэллэ. Махтал хурук туттарыллар Иван Петрович Ушницкайга. Дьэрэ Александр Иннокентьевич. Ол онно тахсаҕыт Ага, давайте да, Мен береҕим. Ага. Ага. Ага, хаска берекпит. А, дьэрэ уонна пакеттарбытын манна биһиги кыра сэмэ эмиэ бэлэхтэрдээхпит. Дьэрэ. Редакциябыт аатыттан Иван Петрович Ушницкайга эҕэрдэ сурук уонна кыра сэмэй бэлэхпит туттарыллар. Ангелина биэрэн иһэҕин да? Альберт Михайлович Соровка. Данил Николаевич Макеевка. Айтана, эн бертелер, блин, Ангелина лакса. Итини бертелер. Ангелина, о, эн пакеттары бертелер. Прокопий Петрович Бубякинга. Ангелина Николаевна Васильеваҕа. Туран иһин куопсай хаацкаат үйөкутунта. Надя кэлбэт эди. Ага, эдини бер. Ангелинаҕа берэҕин. Музыку можно потише сделать? Музыку. Ага. Иван Петрович тахсаҕын бүтүннэ опция хаацкаа түйүү буолуоҕа. Уонна дьэ биһигини кытары тэбис тэҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр кэриспэндьиэммитигэр махтанан туран Эльдарга эҕэрдэ сурукпутун эмиэ биэриэхпитин баҕарабыт дьэрэ. Тохто. Аха. Дьэрэ уонна редактордар уопсай хаацкаат үйэ. Редактордар диэн.